Hello. Leitung bup a om Zomi khempeuh na dam kim uh hiam ci-in ah hong hopih masa ing. Tuni in ah i tangko sa mah bangin ah Zomi Innkuan USA panin ah, Zomi Innkuan USA media min tawh a kibawl Zomi ZIUSA talk show pen tun a nih veina a pan ding hi ta hang. Hih ZIUS talk show pen Zomi Innkuan department khat ahi, department ci-in ah nasepkhiatna ahi, ED Pu makaihna le Zomi Innkuan USA media a ka nupi Pu Gin Thang te makaihna nuai-ah kisem hi ci a masa in theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah kei amau tawh mapang khawm Joseph Lian Bawi hi ing. Tua hi in ah hih Zomi Innkuan i talk show tupna le ngimna pen Zomi sungah khat le khat, bangci ding hi a, theihnate ah i kihopsawnna le i khantohna le tulai thupiang tuamtuamte a teltakin ah theihbeh nang, theihtheih nang cih lunggulhna, lametna ahi hi. Tua hi in ah hih sungah moderator hong sepsak dingin ah Pu Go Sawm, Pu Go Sawm Khup hi in ah, amah in ah hunte a banban in ah amah in makaih to ding hi. Tua ahih manin ah tu in ah amah hun a pia a cial hi ni. Lungdam ei. Ei, dam maw? Lungdam ei, Sia Lian Bawi. Tuni January kha 25 ni, Zomi Innkuan, US media panin, ZI talk show ni na, tua nuam takin a zang thei ding suak hi manin lungdam hi. Beisa tuna pen ah hong ngen le thangpia le tu le la ngaihsutna a hoih a tuamtuam advice a kuamah peuh tungah lungdam. Haksatna tuamtuam tawh a masa pen ei mah ven technical pawlkhat deih bangin ah a lem lote zong hong telsiam nading un ah hong ngen ing. I theihsa mah bangin Zomi Innkuan USA mabante a tangtun nading hi ta leh Zomite sungah sak le khang sim le mau pipi gal kharam Zomite sungah tulaitakah thupi piangte tawh kisai i ngaihsut dan, i san dante sungkhawm kikumkhawm dingin, le tham lo in ah tu laitakin ah Zomi Innkuan a bante bangteng kinei hiam cih i video hong ngen i sa pale tui minam bupi in nong theihpih nading uh cih lunggulhna tampi tak kinei ahih manin ah hih talk show hong kibawl hi. En tuni in ah hih talk show sungah moderator a tawh bangteng kikum leng hoih ding hiam ci-in ah teng mah tawh ka na kigenna uah tulaitaka US sungah a minthang, US gam sungah a minthang mahmah hi US presidential impeachment tawh kisai mahmah zong holim lo phamawh, kikup lo phamawh, ngaihsutna pulak lo phamawh in ngaihsun ka hih manin tua pen tuni-a i kikop ding thu masa pen hi hen la. A nihna Zomi Innkuan USA maban le i minam sungah a kisam mahmah khat hi. Khangnote kipattahna Youth Development Program tawh kisai tangkona ahi zongin hih thu tawh kisai holimna khat nei ni in. Tua khit ciangin ah Kawlgam ah Zomite tawh kisai veve, Kawlgam bup tawh a kisai tung nungkal sungah thupiang ahi ICJ leitung bup thukhen zumpi a thukhenna tawh kisai tua vai holimna khat nei leng cih tua na gual uh. Tua khit ciang Zomi Innkuan USA ban khat jam ke kan phei kik leuleu ni in ah US Census and Zomi Identity cih tua thulu tawh holimna khat nei in, tua banah Kawlgam a thupiang khat ahi Sen kumpipa Chinese President Kawlgam hong hawhna tawh kisai mah tawh, tua tawh holimna khat i nei zo tam cih tua teng tu lian laitaka hot topics ci ni in ah khat na gual ung. Tua khit ciang Zomi sunga Laitaka thupiang ahih kei leh news ci ding maw, latest news. A diakin a sawt lo a hong tung ding Zomi Nam Ni thu hi ta leh i lunghimawh tawntung Zogam khanto nading vai, Zogam development ahi zongin tukum sung pen Kawlgam kiciang Zogam a kitelna om ding ahih teh Zogam politics ahi zongin tuate ahi thei zah i hun a lem bangbang in ah kikupna nei in a nunung mah Zomi Innkuan USA maban vakna nei leng cih tua geelna na nei ung. Hih ZI US pen online ah live in hong kikhah ahih mah bangin ah geelna a masa in hih thulute tawh kisai in ah bang thu piang hiam cih mate news ahih kei zongin thu, report khat hih sung panin ah anchor ci ding maw, thu sung ahih kei leh contributor te in ah hong huikhia dingin ama i sandan zong hong pulak dingin tua tungin ah tua tung tua thusunna le pulakna tawh kisai in ah bangci ngaihsut hi hiam cih hih sunga tanute mah in zong pina hong nei ding, dawnna kisap le zong ngaihsutna a dang khat ahih le zong dawnna hong nei dingin tua khit ciangin ah hih online na hong ente sung pan, Facebook tung panin ah comment, thu kician, thu vui ciang tawh a hong kumte mate tuate in ah hong kum nopna thu lang donnate dawnna cih bangin ah i hun gel dan pai sawm cih tua theisak masa ing. A le tuni ka gen mah bangin US gam panin ah hih talk show hong hawm khia ka hi. US gam sunga tu lian lam a zong thupiang ahi US presidential impeachment, president pa a ki-impeachment na tawh kisai in thupiangte bang thu tak bang dinmun a om a, aman bangci ngaihsut a, mailam a bang piang ding cih leh a lem a leh mite koi ciangin bang sam hiam cih ngaihsutna le thusunna hong nei dingin ah Dr. Do Khup a cial hi ing. Amah pen New York pan ahi in ah, online ah video tawh aman New York pan in ah hong kum ding hi. Dr. Do Khup, nang hun nong lak dingin ah hong cial hi. Lungdam ei, moderator pu. Tua hi in ah kei ko gen ding pen moderator pu gen dan mah bangin ah, US President Donald Trump impeachment vai hi in ah, nungkal in zong tawm kigen khin in ah, tukal ahih leh zong impeachment trial tawh kisai Senate-te zong hong kipan khin dan suak khin ah, a hot topic lai mahmah suak hi. Ahi zongin ah, dinga moderator pu gen dan mah in ah, kei bek hi lo in ah, lawm dangte zong kum ding ahih manin ah tom gen ni in ah, nam thum bangin ah hong gen leng, khatna pen bang hangin ah piang hiam ci-in ah a tomno tawmcik gen ni in ah, tua ciangin ah a nungkal panin ah bangteng vai kivan khin cih tukal a ki Senate a thupiang teng le tua khit ciangin ah, moderator pu cih dan mah in ah kei, a lang a lang panin ah amau i ngaihsut dan, amau i muh dan, amau i kimawhsak dan le mawh kei ung a cihna tawh kisai teng kei mimal i muhna ciang tawh tawm hong gen ning. Bang hangin a piang hiam cih pen a lunglut huai thu hi. Bang hiam cih leh kumpi cih pen a thusang pen hi a, bang hangin a sep laitakin a tua dan in a zum, amah kikhawlsak thei ding cih bang cih pen pawlkhat in a kingaihsun thei kha ding hi hang. Ahi zongin ah, hih US ah ahih leh three branch of government cih in ah, ukna lam tawh kisai pen meng thum dan a om suak hi. Tua hi in ah President zong a tua mah kitel in ah Congress zong a tua mah kitel zel hi. Tua khit ciangin ah, Supreme Court ahih leh, damlohna ahih kei leh sihna ahi liang kei nak leh a huampi in ah ama i lifetime maw, a nuntak sung tawntung pen a sem dan suak in ah, tua teng thum vai hong let khop ciangin ah vai tuamtuam om hi. Parliament tawh kisai leuleu-te ahih leh amau i party a ngah hun ah amau party in ah Prime Minister zong a teel hong hi pah in ah thahat mahmah hi. Ahi zong US leuleu ahih leh President pen party dang khat hi in ah, a Congress pen a nih, a thet lotdaw le au lotdaw nangawn zong pen party khat in a lenkhawm thei, ahih kei leh a langlang a lenkhawm thei cih bang hong om ciangin ah vai tuamtuam hong om hi. I theihsa dan mah in ah nainganyi tama politician i cihte pen amau i power a bulkip nangin ah a ngaihsut huai le a bulphuh den cih pen i theihsa hi. Tua nadingin ah sepmawh septheih lampi tuamtuam pen kua party kua party hi ta leh a kisem thei zel hi cih tua, tua hang in ah bang in ah President Clinton siam cih leh Democrat te in ah tom gen leng sem thei, amau tua dingin ah power nei ahih man in ah a in pia hi cih in ah gen leng kikhial lo dingin ah ngaihsun ing. Tua in ah nunga i gensa dan mah bangin ah outlaw the lower house te in ah President Trump pen impeach khin in ah Senate kipuak khin hi. Senate te pen jury a sem hi in ah Tuesday ni January 21 ni in ah tua tawh kisai kipan in ah setting ground rule ci in ah koidan in ah a vai dan ding teng pen tua mun ah khensatna 21 ni in ah nei uh hi. Tua khit ciangin in ah lower house outlaw pan in ah a impeach pawl in ah impeachment mania ci mi sagihte in ah January 22, 23, 24, ni thum sung nai 24 ciang kiciangtan hun sung in ah President a mawhsakna thu gen in ah zani in ah man khin ta hi. Tua hi in ah tu in ah President Trump i defense team amah bangci dia mawh lo hi ci a amah lam a hu lam pawl in ah tuni January 25 ni Sani ni in ah hong kipan in ah nai 10 pan in ah 12 kim khawng hi in ah nai 2 val deuh khawng gen in ah Monday ni January 27 ni ciang in ah zom ding hi. Tua in amah zong ni thum sung mah, ni thum sung a tam pen nai 24 sung mah Democrat te i mawhsakna ci zo leng, tom gen leng lower house te i mawhsakna tawh kisai pen phisianna gen kikna pen a kipan ta hi in ah a ban i zom toto ding hi. Tua hi in ah a thumna ah tua le tua ciang mawhsakna le mawh kei ung a cihna tawh kisai kei mimal ngaihsutna hi in ah gen, hong gen leng. Khatna ah lower house te in ah President a mawhsakna pen bang hiam cih leh abuse of power, a thuneihna khengval a sem. Nihna ah obstruction of Congress in ah lower house te ahih kei leh te i thuneihna i vaihawmna khat pen hong khaktan hi cih in ah suak in ah abuse of power cihna pen bang hiam cih leh Congress te in ah Ukraine te i huh nading in ah mun tuamtuam a diakdiak in ah galkap vai huh nading mi dollar million 400 dektak a pha pen tua pen hih President pawl te in ah executive branch te in ah thakhat thu a na hawm pah lo in ah tua dan in ah om ciang in ah tua khit ciang in ah Ukraine President tawh zong July 25 ni in ah kiho in ah tua mun ah vai tuamtuam in ah hong tung ding November kha ciang in ah a kidempih ding ahi Joe Biden ahi zong in ah amah i tapa Hunter Biden ahi zong in ah Vice President lui Joe Biden in ah 2014 in ah Vice President ahi lai in ah US te i Ukraine huhna lam tawh kisai a thu van laitak, a vanpi ahi laitak in ah a tapa in ah Ukraine te i zinan company Burisma a cihna, a cih company a board member suak in ah amah i a kimawhsakna, amah thu a kimawhsakna ahih leh million 300 val bang tua bang in ah sum ngah in ah zinan lam tawh kisai pen experience a siamna nei lo. Ahi zong in ah Vice President tapa hihna tawh tua dan in ah va lut sim hi, sem thei hi, tua pen thukhun tawh kituak lo thei ding hi cih pen hih President lamte in ah tua dan in a thukan dan in ah tua lam in ah kimu hi. Ahi zong in ah Democrat lamte leuleu in ahih leh tua pen President in ah amah i political advantage, nainganzi vai tawh kisai amah i hamphat nading in ah a sawt lo ah election ah a kidempih thei kha ding ahi Joe Biden a min siatsak nop nading in ah tua dan in amah i thuneih vai na khengval hi cih tawh thu hong kikan kat to, hong kikan toto hi. Ahi zong in ah tua huhna tawh kisai pen September kha mah in ah Executive President Trump pawl in ah zong a huhna pen va pia khin hi. Ahi zong in ah tua mun ah amau in ah mawh hi cih tawh kisai mawhsakna thukhun. Tua a thukhun ciang in ah Trump te i, mate, President Trump i amah i a cabinet te hong hi ta leh, Amah i wanzite ahih kei leh a thuneipi teng tawh kisai pen Trump in ah Congress te i sapna, a thusitna tawh kisai mun ah paisak lo. Bang hiam cih leh executive privilege ci in ah President i thuneihna tuam maw, amah i security gamdang khat peuhpeuh tawh kihona, ahih kei leh gam ading in ah security lauhuaina ci mai leng thu khat peuh gentehna bangin in ah, tua dan in ah va pai leh President Trump le gamdang kumpi khat i a kihona thuneng tawng a kipan zong hong kipholak khia ding cih dan hong hi leh gam ading zong hoih lo cihna tawh US i thukhunpi zui a zong executive privilege a om tawh kisai amah in ah tua hang in ah paulap in ah thu pawlkhat va amah i a wanzite le a mite pen paisak nuam lo. Tua pen lower Congress Democrat te le in ah ko i ka thukhanna uh tawh kisai pen lam hong khak hi cih tawh obstruction of Congress ci in ah thu nih tawh va kido cih dan hi in ah tua pen deng a i cih dan mah in ah Democrat te in ah amau i muhna ah President in ah tua dan amah i nainganzi lam a hamphat nading in ah mimal hamphat nading in ah Congress te i thuneihna tawh a piaksa ahi sumte zong va pia pah lo in ah amah i met tuam nading a nei in ah amah i thuneihna khengval in ah sem in ah tua khit ciang in ah lam hong khaktan hi cih dan in ah mu. Republican te in ah tua bang hi dan in ah mu lo in ah bang hiam cih leh Vice President lui ahi 2014 lai in ah zong Vice President a sep laitak in ah a tapa mahmah zong tua bang in ah mun a ngah nading in ah zong va pia, tua khit ciang in ah zong bang ci dia, hih nepotism ahih kei leh kideih piakna tawh a sem in ah cihna tawh in ah tua hang in ah thu a kikan hi in ah tua khit ciang in ah Joe Biden a zong pen Vice President hihna tawh hi, tua khit ciang in ah a kidempih ding ci leh zong mi 25 lak pan amah khat bek hi a, a dang teng zong thu a kikan tuam hi tuan lo hi. Tua hang in ah President zong a tuam kan zong hi tuan lo, huhna khaktanna zong pen Obama a kipan zong a beisa hun a President tawh a khaktan thei zel mah, a khaktan zong a khaktan bit hi lo, September kha in ah zong pia kik khin cih tawh suak. Tua khit ciang deng a i cih dan mah in ah obstruction of Congress cih leuleu pen deng a President i thuneihna tuam tawh kikhak hi in ah gam i hubitna a security ading tawh kisai pen kilawm lo. Obama mahmah in zong a beisa kum in ah zong a zat le a beisa President te zong a zat hi in ah President Trump in ah tua mun ah amah i thuneihna a zang hi cih dan in ah mu hi. Tua hi in ah tua teng pen hong pai toto dan hi in ah, a diakdiak in ah President Trump te zong amah i genkhiatna teng zong amah i mawh keng a cihna teng zong la in ah kha in ah ahi zong in ah tu in ah thusitna hong pai toto ding. Tua khit ciang in ah President i thuneihna nuai a sem hi in ah Constitution tawh kituak hi cih dan in ah a va gen cih dan hi in, tua khit ciang in ah Republican te in ah tua dan in ah obstruction of Congress ahih leh zong Supreme Court, court tun ding hi cih dan in ah gen. Ahi zong Democrat te leuleu in ah tua court tun ding hi leng sau lo ding in ah election ma zong lem lo ding, tua khit ciang in ah President Bill Clinton lai bang ahih leh a kum bang a pai cih dan hi leh tua pen ngak zo lo ding hi hang. Tua khit ciang in ah voter te mahmah zong muanhuai lo ci in ah a kam zong gen mai maw. Tua in ah election ma limlim in ah President Trump pen lakhia in ah me kiteelna zong kihel kei leh cih dan a amau i gimna suak in ah a sawtsawt ciang in ah kei muhna ah power kidem hi in ah amau i thuneihna mun tek pan in ah amau i khiat dan zui dan suak hi. Tua hi in ah kua in ah President Trump pen ama i office, President hihna pan khawl ding ci in ah um lo. Ngaihsutna tawh kikalsuan hi lo, bang hiam cih leh Senate pen President te i party a tamzaw hi in ah 67 in ah President Trump pen mawhsak lo ding hi cih pen a kigenkhol thei hi. Ahi zong in ah bang in ah kisem toto hiam cih leh a sawt lo in ah US ah election tung ding in ah tua ma in ah Democrat te in ah President Trump pen a liambaisak nading in ah hahkat mahmah laitak. Republican te zong hih vai pen kizo ziau ding in ah mipi lungsim pen hih tawh bei pai toto lo zaw ding cih dan in ah Democrat ten pen pai toto sak nuam cih dan ah hong pai in ah tua pen maikal sung in ah hong pai toto ding hiam, ahih kei leh pai toto lo ding hiam cih pen ngaihsut ding dan suak hi. Tua in ah kei muhna ah power kidem dan suak in ah tua pen a hi thei ding dinmun mah suak hi. Bang hiam cih leh a beisa term nih sung in ah zong John McCain hun hi ta leh Mitt Romney hun hi ta mah leh amau pen tua dan a kam khauh khol lo in ah Obama tawh kilem, a kidem mah khin a pen a kidem zong bang lo zia in ah kam khum tak tawh om tua pen Republican pawlkhat ten pen tua pen zadah mahmah. Tua dan mah Trump pen a kam khauh limlim. President a kidem mah zong ahi zong ama i mite in ah zong tua bang deih hi cih tawh ngaihsun in ah Nancy Pelosi bang ahi leh Crazy Nancy cih khawng mate, Chuck Schumer bang ahi leh crying cih dan a min tuamtuam mate, shifty sheep cih dan a min tuamtuam hi in ah a heh thei deihna ding ah zong kihi tua pen ama a voh lamte in ah tua zong a deih ong hi mai. News media te zong gen sia ziahziah cih dan zong a langkhatte zong pen ama i thuneihna panin ah hih bang a paipai mawk leh mipite in ah muanna om in ah en lel thei kha ding hiam cih tawh a kipai hi cih tua kei muhna mate, power kidem in ah tua dan in ah a kihi ciang in ah ama i mun tek panin ah a kalsuan a a kidem mun ciang tawh hih ciang deih loh pen in ah hih ciang hong tung hi cih tua teng hong gen ning ei. Lungdam ei, moderator pu. Hi, Doctor Do Khup. Minthang mahmah pen i President Trump, President panmun panin ah a kikhawlsak ding hiam? Pawlkhat bangin a gen ciang President pa pen thong sungah a kikhum ding hiam cih bangzah dongin ah ngaihsutna le lunghimawhna om. Tua banah a diakin US gam a tung Zomite tampi tak pen galtai dinmun panin ah a US a tung, tua panin ah US kumpi thukhun le US gam i hoihna hangin a sawt lo in ah US mi suah theihna hamphatna kingah. In tuate sungah ngaihsutna tampi tak om in a mimal lianin kei mimal muhna ah US a tung Zomi a tamzaw in bel tua President Trump le ama party, Republican Party pen gum zaw hamtang. Lamkal a om hi ta leh Kawlgam vaigam a omten bel a US lamah a tangthu a thuk a bul a balin a kitheihpih loh hang US lam a zuan nuam ahi zongin a manawh nuamte adingin bel tua President Trump pakta pha lo cih bang danin a ngaihsutna om in pawlkhat bangin social media bangah kitawtlawh zah dong dingin om zeze cih bang danin om in tun Doctor Do Khup in i impeachment i cih bang hiam cih a thu a bul a bakin hong longkhia bek tham lo, hong hilhcian ahih ciang ama tungah lungdam in. En nunga episode ba hi talk show a masa pen ah zong Doctor Do Khup mah in a thu hong likhia in US paidan hi leh bel hih ci bang thu khat bel holimna i neih ciang a thu sungte ahi zongin thu tangkote ahi zongin ama sandan pulakte i a langkhat ahi pah lian lo hang ngaihsutna a tuam khat mate tua tawh kisai bang om hiam cih tangpi in theih loh phamawh ahih kei leh tangpi in tua pen kifam hi cih US gam i zia le tong khat ahih manin hih tawh kisai a langkhat cihna ahi pah lian lo hang ngaihsutna a tuam dang khat om thei ding hi cih tuni a hih holimna ah a kicial mate anchor sung panin ah Fort Worth pan a hong kah Lawm Dong No amah zong kihel thei ahih ciang hih ci bang ngaihsutna le a thupiang zong thu khat in sandan tuamtuamte a langkhat ahi kei pah zongin ngaihsutna tuamtuam om thei thu ama i sandan ahi zongin ama thu theihna tan ahi zongin ah hong hop ding le thu hong kuppih dingin ah amah zahtakna tawh cial hi ning. Lawm Dong No, nang hun nong la thei ding. Ai ve, lungdam ing moderator pu. In view neu khat hi na tua bel dena tawh opposing view a kilehbu thei tuan kei maw in ei Zomite ni thei dia. Number one a bel Trump a deihte maw, Trump a deih group te i lung patau lo ding a, kimawhsak lo ding maw, in a te a bel kisuai mah, trial om mah ahi hangin a zakiat nang pen mawh hi a ci dingte seh thum suah seh nih vote kisam in super majority kici in Mangpau in. Tua hin patauh huai vet lo maw, za kia khol lo ding, khat ah election bang huh thei zaw lai ding. In tua ciangin ei mite khat veivei, ina khat ciang Democrat te a deih lo te zong i ko dan khat veivei, bang ci ding a, kipum ko mang thei a maw, Democrat te pen dawi nasem hi, Pasian langpang hi, ci zong hi pahpah lo maw, amau a nasep ding uh a sem uh. In American government pen amau branch pi thum nei in Congress, tua ciang executive tua i White House te. Congress ten pen president te a check zel mah, check and balance a om den maw, tua pen amau hi i thukhunpi tungtawnin a sep ding mah a sem hi cih tua. Tua teng gen nuam na le ngei lungdam ei. Hi ding maw? Nuam a ngei. Hih tawh kisai tuni a kong khawlpih te sung panin a kum thei ding, tulaitak a Zomi Innkuan USA Executive Director panmun a pen, Lawm Suanpi ahi zongin, hih Tulsa khua ah, khua le tui vai ah, hih Zomi Innkuan ah zong makai a sem ngei, Lawm Sianpu, Sia Sianpu zong amau zong, amau ngaihsut dan khat holimna nei dingin sam ni in tua ma in ah, online panin ah, a kikuppihna tawm khat hong gen pak ning in, online SK Mangpi in bel thuneihna mah a kituh hi ding hi ven maw, cih khawng maw, JK Mung in a mawhna a zonzon hang, a pi pen Pasian in amah na ompih mawk hi cih dan maw ta. Tua khit ciang JK Mung mah in i pu pen Pasian in panpih mawk in ci-in social media sungah zong i President Trump a panpih pawlkhat in ci mai ni in ah, biakna lam ahi zongin thusuak tuamtuam bang ngah ci ni in President pen, President Trump pen langpan hong om dingin ahi hang amah pen in gualzawhna hong ngah dingin a langte ahih kei leh thuman lo a bawlte pen kinuai zan ding hi. I social, Zomi sungah, social media sungah zong a gen om in, a langkhat leuleu ah hih President Trump pen a diakin ei Zomi banga galtaite hong simmawh leh hong hawlkhia nuam hi in, President Trump bangin ngah lai hela hih te gupgup leh cin ei Zomi US a tung teng mahmah zong ni khat ni ciang hawlkhia kha ding hi cih khawng mah tawh. Tua khit ciang en, aman immigrant a cihte pen a ngai ngiat lo. En, ei kamin gen leng mikangte i ki-ultungsakna gam tua a suah kik nuam ahih manin ah, hala nei, a mel nei, a diakin mivomte a kipan ei Asia mite a dingin ah hoih khin khol lo hi cih khawng. Tua khit ciangin ah i cihcih leh a US a tungsa Zomite sungah zong i hamphatna tuamtuam, i license ngahte ahi zongin i food stamp ngahte tampi tak hong khaktan ding hi cih khawng. I kim i pam ah zong, mikang kiphasakte hong khang dingin ei minam neute hong simmawh ding uh hi cih zah ciang dongin ah na lunghimawh zong om. A langkhat leuleu ah Pasian in US thupha hong pia dingin US gam pen, Pasian i makaihna gam hong suak ding bek tham loin US gam ah kilemna le leitung bup makai zah dong dingin leitung kumpi gam te khempeuh a makaih zo ding le tulian laitakah a rival pi uh Russia le China tuate nang tawh zong khut kilen in ah a sep lo hong phamawh ding hi ci zah dongin ah a gen zong om in, hihte pen ei sandan hi phot hen la. En, a thupi khat a bel, upna ahi zongin sandan ahi het lo. I mittang le nisim a i tuahkhak thu a bel tu kum khat kum nih sungin zong a kithei. President Trump in President a sep zawh kum thum zong kum lina, a kum thum lina a lut hin kum thum a cing khin. Tua sungah economy a sipuai bel kah citakin hong kah hi cih pen mittangin i muh le i tuahkhak le i hamphat lawh hi cih tua tuni holimna ah hong behlap ning in. A le ka lawmte, nang hun na zang nuam hia, nang hun hong hei phei dih ning ei. Hello, Sia Sianpu. Nang, Oh, okay. Ngaihsutna nei hia? Tawmkhat aw, lungdam ei leh, kiza pak lo in ah, sorry peuhmah. Makai pu lungdam ei leh. Ina, tom gen mahmah leng hih Donald Trump hong om hang ina tampi tak, a diakdiak ina economic, business lam khangto bek tham lo ina mi thadah tuamtuam peuhmah hi. Ina, Zomite bek tham lo ina hih takah a tung khinsa, a inntek khinsa, gentehna bang ina minam tuamtuam banah mate a diakdiak mibomte bang, a mana public assistance i cih gentehna banah food stamp i cihte khawng, Medicaid lam khawng ci ni maw, public assistance te tampi tak hong khiam ina, ahih kei leh hong khauhsak ahih man ina nasep lo hong phamawh ta ina mi tampi takin na sem ina ei le ei self reliance mate, ahih kei leh ei le ei khantohna tampi tak ina mipi mahmah khantohna tampi tak ngah hi ci a mimal limlim pen a khangto hi mai hang. Nasem a thadah pen hong kiam tuam mahmah i mawk ina tua pen Pasian deihna zong la hi maw. Ina na sem tangtang ding, hanciam ding cih bang ina tua ciang a mimal khangto ding, gam khangto ding ci hi. In tua ciang a zomah mipi tampi tak hi i lungkhamna ahi hih Donald Trump i panpih hang ina, ahih kei leh hih Donald Trump hang ina galtai tampi, galtai le gambel siau tampite ina i mailam hong kikhak hi cih lungkhamna hi ina a diakdiak Zomi sungah. Ina ahi zong ina ei Zomite ina Donald Trump tulaitakah i president pa i langpang, langpan le langpan loh ci kei zaw ina, bangci dia Donald Trump i lehpan, Democratic te i vote phial zongin mate ei Zomi bup hi population tawh pen kilamdang nai het lo ding hi. Ina galtaite pen hong la pah zawhzawh tuan het lo ding, bang hiam cih leh a pen kithei tham nai mahmah lo mate, tua tawh kisai pen a thupina pen den lam ciang census cih khawng hong paisuk lai in cina. In tua hi ina, ahih man ina hih refugee te vai pen ei Donald, tua refugee hang bek en ina ei Donald Trump va muhdah kei pen tua pen reasonable lo mate. Ina, a hang kician om lo hi cin ngaihsun zaw ing. Ina bang hang hiam cih leh en i panpih kei zong ina a ngah pah ding hi tuan lo hi. Ahih kei leh i panpih kei kei zong ina galtai kila zuahzuah ding hi tuan lo. Ina amah a policy tawh a pai ahih man ina, tua ahih man ina, ina America first a cih mah bang ina America gam mah thupi sak ahih man ina tua hang ina a gam a khangto hi. Bek tham lo ina, innkuan sungah pa khat in mate a innkuanpihte thudon lo ina gam a vengte khawng, ahih kei leh a midang a lawmte khawng tawh hun bei den kei hen la, midangte lungkim nading ina bawl den kei leh pen tua pa pen pa hoih kici thei lo ding, innkuan makaipi hoih kici thei lo ding a, a innkuanpih a zi le a tate ina muang thei lo ina, bangci dia belhtak lo ding hi. Ahi zong America first ci ina America gam a ding ngiat ina, bangci a bulphuh masa ngiat cih pen Trump ina nu le pa lungsim mate, pa lungsim kician a nei ahih man ina America gam a tungsa bek tham lo in hong tung laite din hamphatna tampi tak om zaw lai ding hi cih kei muhna tampi lak pan khat hong om sawn ing, lungdam ei. Nuam ing ei, online a bel hong kuppihte sungah San Kim Nu ina U Dong No gen lai ve ci. Aman na gen lai ve ding lamen nai tam maw? Tua khit ciang, hih teng a bel hong phat om ina Sian Lian in, ama sang bel na aw uh siang zaw deuh ei hong ci in. Technical difficulty zong hong sam in cin, a hoih zot semsem ding hong kihanciam ding hi cih tua hong gen nuam ing in. Zara US pana ED Pu Lawm Suanpi, nang hih vai tawh kisai ina na kuppih nop om hia? I mipi sapite hong zak ding ina na gen nop om leh nang hun nong la ding hiam? Ai, hello. Hih bel a thupi veve hi maw. Ina hiang ina a tom ina cin ina President a len lian tu laitak Trump pen Republican le a langlamte Democrat hi ina a khatna ah kei muhna lian bang a ci lehang a hoihzaw, koi hoihzaw cih teh ding hileh a tehna a tuamtuak om in a hoih lohna uh zong om tuak. President, Republican te zong a hoih lohna zong om, Democrat te zong a hoih lohna zong om sa ing. In a langkhat tuak ah a hoihna bek gen tuak ni ci lehang Republican te hoihna zong tampi om ding. Gentehna in ah socially conservative lam ah ci ni, biakna lam usapi zaw deuh i cih leh zong a biakna mite in hoih a sak ding mah hi. In ahi hangin ah lam khat panin ci lehang a liberal lam zaw deuhte ci ni na, in human right a thupi sak zaw deuhte in ah, ahih kei leh tan kikimna ci ni a thupi sak zaw deuhte in ah, Republican sangin ah Democrat lam thupi sa zaw ding le a hoih sa zaw ding. Cinopna amau a hoih lohna a om tuak mah bangin ah khat in, party khat in a vekin a hoih kim nei sak keng. In tua ciangin ah ei a dingin bang hong thupi pen hiam? Denin cih mah bangin ah Republican te na hoih lohna a om sungah bang om hiam cih leh, gentehna ei Zomite tawh kisai, hih tengah US i tun tak ciah minority te thupi, amau Republican ten pen identity politics ci-in ah, amau i lumiuci seidat ci mai ni, lam khat pan ci lehang, minampi lungsim neihna, ahih kei leh hih US gam pen mikangte lungsim neihna cih khat thupi sak peuhmah uh, identity politics pen. In a tua lakah ci lehang, ei minority, ei mi nemneute a dingin ah tampi tak hoih lohna om veve thei. Ahi hangin ah a Republican te mahmah ci lehang, ei Christian biakna tawh ci lehang, ei biakna kibang ahih ciang ei biakna lamah hong kakuaipih uh bel, hong protect uh ci ni, hong hut uh bel, tua lamah hoih leuleu. In tua lam khat panin ah Republican ahi lo Democrat te lamah ci ni lehang, ei minam neute a dingin ah suahtakna a om zawkna zong tampi tak om. Hang lam khat panin ci lehang liberal lua ci-in ah i biakna sungah zong a hoih, ei le ei bangci de suak takah i teel theihna bulphuh lua uh in, tua a mite in teelkhial kisa, i sak theih hun om tek, tua tek khial kisa. Ka gen nop lian ah pen Zomite in ah bang om hiam cih leh, a thu ah en ei hoih sai ve, bang a, in ei mite in pen hih dan a hoih i sak khat pen, bang a le, ka puaina utna lian pen in ei hoih, ei le ei pe, ei nangawn pen hoih i kisak loh theihna khat ah, gentehna in ah biakna sungah bang ci ni, a biakna a zui khat in ah pen, amah pen biakna tawh kisai in ah zehpih om napi in ah, tua lian pen ah en va kigel lo. Amah le Pasian a kizopna hi lel teh ei va sai ding hi lo hi, ci ve. In lam khat panin ah Republican, Democrat ten ah hi amau i liberal na zong pen, amau pen hi mihing le Pasian kizopna ahih leh, kei leh amau i suahtakna hi ci-a usapi thupi sak. Tua mah bangin ei mite pawlkhat in zong biakna thu ah thuman a hilh khol lo ci mai ni. A zuau thei kamsangte a kici Lai Siangtho sungah pawlkhat bang a om hang, a om hang tua pen siate lam ei tawh kisaite amah le Pasian a kizopna hi cih lam bang a kinga thei napi in ah, thukhang khat ah hi bia, Democrat lamte leuleu ciangin ah in zong amah le Pasian a kizopna hi a cih takteh tua pen en kisang zo lo. A tomin ci lehang, ei dinmun pen ei le ei zong a kilungkim lo, a kideih lo hi ci na kei bangin sang ing ci. A tomin hong gen kei leng, amau i party nih hi in ah tuate lakah a hoih zaw, i hoih zaw cih om suah tuansak keng in amau i a tehkakna tuak in ah khat zong a hoih lohna om mah bangin khat zong a hoih na om veve kawikawi. In ei san dan pen hoih a sa pen dan in ah kei bangin sang ing in, tua ciangin ei mimal a dingin ah gentehna in ah a bang hong pia thei pen hiam cih a hoih ahih nak le tua pen a hoih di dan in kei bangin mu ing ei cih lungdam ei le moderator. Nuam ei, lungdam ei. Tua i siate, i makaite cih mah bangin ah US a tung Zomi pen, Zomi hi ing a kici a mimal in kisim lehang tu lian laitakin 15,000 kim ah kiciamteh. Tuate sungah a thupi mahmah ah hih impeachment hi ta leh, US presidential election hi ta leh, ahih kei leh partisanship ci ding maw, party tuamtuamte dinmun hangin US tung Zomite minam vai le khua le tui vai zong minam buppi tawh kisai vaite ah i kithutuahna, i kipumkhatna le solidarity mata, i kipumkhatna le gam le minam a ding a diakin i nusiat Zogam le Zomi a ding i nasepnate ah pankhop theih loh zah dong dingin ngaihsutna i neih khak loh ding pen tuni a talk show min tawh hi ta leh, keima mimal min tawh ahi zongin ah Zomi Innkuan USA min tawh hong hanthawn nuam ing. A hang pen Zomi Innkuan USA, hih American presidential election i cih bang politics a thei mahmahte in a kantak ciangin ah a thuk mahmah in na mu veve uh a, a pualamah social media ahi zongin ei theih bantan ciang tawh ei sandan le ei deihdan tungtawnin i kinial i kihih hangin ah a sungtawng taktak ah hih America i a lam, a foundation pi ahi Republican le Democrat te kikal ah thu thuk mahmah ahih manin tuni a hong thugen khat i thunung ah, ahih kei leh a nung ah a thuk mahmah om ahih ciang tuate a thei ban zo ding lian pen kei a kipan kuamah a kicing pen kisim thei, ahih kei leh ki-om, om nai het lo ahih manin ah, kuamah peuh in ei sandan ciang bek tawh ultungsak loin ei a US te dan mah in ah kipawlna sung bek hi lo, i minam sung bek hi lo, innkuan sung mahmah zong politics tawh kisai, presidential election tawh kisai in ah kitot kiselna a om loh nadingin ah tua a thakin hanthawn nuam ing. American te amau civilized a picin zawh a kum 200, a suahtak zawh a kum 200 val a picin zawh a kum 1000 a sim a na pai khin ta uh, ci mai ning, a kum 100 lom a na pai khin ta uh in a civilized mahmah na khat uh pen politics le biakna peuhmah tawh innkuan sungah kinialna le kitonna le ki-itna kiamzah do zo dingin ah kikum kei zaw un, ankuang gei ah zong politics le biakna kikum kei un cih zah dongin ah na kikham ahih kei leh na kipilvang takin na kipangkhawm, na kisemkhawm, na innkuankhawm ahih man en zong tua cing ding hi hang ci hong hanthawn ning in. Ya, ei sung panin ah hih thukumte sung panin ah hih vai a gen ding a kum ding om nawn kei leh online panin bel Lawm Zo Tuang in ED pu bel amah Democrat hi ngel inteh maw ci comment zong pia in, ED pu bel Democrat cih le Republican cih lian hi kei in, amah bel political science tawh US ah buai ngah khat hi in ah, tongzing kam in ah social media in gen le hang amah pen tuzing thusuak a neipa hi ci ni. Laitak a Zomi Innkuan USA in ka muan mahmah khat uh hi. Comments dang khat ah Lawm Nang Pian Lian Buan Sing in, zaknop in thupi in, vai na kikupte thupi in. Tua hi leh Zomi Innkuan USA makaite in governor khawng, mayor khawng a tu ding om lo hiam ci in ah. Tua Zomi Innkuan sunga makaite bel immigration pau le hang first generation hi in ah, governor khawng, mayor khawng ah i tuh nop taktak leh i high school life panin ah politics lam, ahih kei leh party lam na kipan ta zo hi le hang, US sungah a tung Zomite sungah tua banga governor ding, mayor ding pen om ta hi. Hih first generation pan ah thakhat thu a US politics ah a jam a lut lian ding pen man gen mai ning, haksa mahmah ding hi. Kei theihna ciangah tu lian laitakin US sunga om high school mun nih mun thum ah politics amau pen amau i party ciat ah a pan tau gen in ah, Democrat bang ah le Young Democrat ci bang, mataw Republican ahih leh amau i mun a mual tek ah the Republican kipan tana cih khawng nei in, tua sungah Zomite high school student nih le thum kihel ta hi cih bel a lawphuai mu ing. Online panin hong kuppih, Singapore pan Pau Khan Khup, U Khup Pau Khan Khup in zong hih na kikupna thupi cih, thupina le hanthotna hong pia ahih manin lungdam hi. In a dang kuppih no patuan in bel i mipi sapite in a Manglai a thei lo ta ding, hih ci bangah na kikuppih uh hoih mahmah ahih ciang ma lam zong mun hi in ah, in tua lo Lawm Romanus Z Thang in bel mihing tut nuntak dan lam, human rights tawh kisai in ah Republican te mah Lai Siangtho tawh kituaksa zaw ing ci ngaihsutna hong pulak ven. Tua khit ciangin ah Pa Khupa That Mun in thupi mahmah ei, tukum kiteel nadingin ZCD a gualzawh nading cih Zogam politics tawh hong gawm phei ven ah. In tuni a hong thukum e kuamah peuh tungah lungdam. Mailam hun ah hih on pan hi ta leh hih politics tawh kisai a expert zaw deuhte hih ci bangin ah a video tawh mu thei dingin ah hong hanciam nung cih talk show min tawh hong theisak hi ning in, hih topics tawh kisai minute 10 a cing ding suakta hi ciangin tua ciang tawh zial bawl ni in, i topics a ban zom ni. Tuni a kong teel uh i topics, i thulu, i holim nop thu pen US gam politics thu banah tun Zomi Innkuan USA in maban lianpi khatin i neih mataw, khangno, Zomi khangnote kipattana tawh kisai ZIUS Youth Development Program cih khat kinei in, tua pen ZIUS le US gam Zo a tung Zomi ta ding bek kei in leitung mun tuamtuam a om Zomi buppi a dingin, minam buppi a dingin khangthakte kipattah nadingin maban lianpi le maban hoih mahmah khatin ka san uh ahih manin ah hih talk show ah a thu a la bang teng hiam cih a ning tawng dongin ah hong hilhcian zaw bilbel in tu lian laitakin bang dinmun le bang thu le la kisin a mailam bang lametna om a, hih bang mabante hangin ah Zomite in bang khatna hamphatna ngah ding cih a na thu hong sut nading le ama i sandan hong pulak nading tua tawh kisai in ah tuni a holimna ah hong kialpih a lawmte teng in ah amau i response ngai ni in tua khit ciang online pan a hong kuppih nuam a om leh ahi zongin dotna ahi zongin a om a leh tua hong ni in hih thu tawh kisai hong lui ding le thu hong sung ding le thu hong pulak dingin ah ZIUS Vice Chairman lah ahi Youth Development Program ah Director Lawm Dong Nong kihel ding in ah, Lawm Dong Nong nang hun nong zang thei ding hia, hong cial ing ei. Ai ve, lungdam ei moderator pu. En tua kong gen mai na problem maw, haksatna thum maw, ei miten problem hong ci mai ni na thum i tua thum le li hong gen ning maw. Tuate zong kihel tu ma ki na khatte zong kihel in ah. Okay, Zomite i khanto nop le Christian suak gai ni, Jesu kiang ciah masa phot ni, piangthak gai phot ni maw, tua a kigen khat ka zak mun mahmah khat. Tua khit ciangin ah Zomite khanto lohna pen i kipumkhat loh hang hi ve aw maw, kipumkhat leng khangto ding hi hang. Tua ciangah i mimal limlim, i mimal teng pumpil limlim le Zomi kikhangto hi. Tua pen man na sa uh hiam na, man na sa kei uh hiam na ngaihsun la den ciangin ah lut kik ni na. In tulaitak cawng ia khat hong lut ni in, tulaitak ko Youth Development pan maw, Zomi Innkuan US nuai ah mah hi na, sang naupang data la maw, sang naupangte information la US ah high school, college pan a tung sia maw. In high school ci ciang tan 9 pan, ei la, ei pau in pau ning tan 9 pan 12 ciang. Tua ciang college, tua ciang i graduate study maw, in a MA, ei pau in MA, PhD cite. Tua la ong in a mun khempeuh phial zong ka agent ten ong contact in, hehpihna tawh sang naupang khong na kim vawh om a, a ki contact kei na tua na cawng ia sak leu cin maw, na gen sawn sak leu cin, tua pen hoih mahmah ding. US a sang naupang bangzah om hiam, college sang naupang bangzah om, bangzah in bang major la maw, bangzah pen bang suah sawm maw, ci data nei leng i kimakaihna zong tampi nuam tawm ding ci hi in cin. In tua pen cawng ia ong huh un ci maw. In hih youth development vai ong gen khangno pattahna hi na, ei mi sungah pia, bang hang hih ong om hiam maw, ei mi sungah piatana te hang ahi ve. In makai khat i quality a thupi penpen ka ngaihsut pen bang hiam cih leh vision kician nei ding, a nihna ah problem solve ding maw. I problem pen bang, i vision i tun nang ong nawngkaisak khempeuh pen i problem. A tomin ong gen pak leng, gentehna bang naupang lunnu, naupang no khat, high school sang naupang no khat pen amah i vision, short term mission ci mai ni, amah i goal pen high school hoihtak ong ding, tua ciang college hoihtak a man ding, nasep hoih ngah ding ahih leh, amah ding a problem pen bang hiam cih leh tua amah i goal a tun nang a nawngkaisak khempeuh pen problem ong hi ding maw. Tua pen video game kitam mawl luatna ong hi thei. Tua ciang boyfriend girlfriend pen a hun lo phat lo a neih luatna ong hi thei. Ahih kei leh a tuamtuam hun zat khialhna teng ong hi thei maw. In tua mah pen ei mi sungah i problem te i et ciang hih Zomi Innkuan local te bang khong zong en leng, Zomi Innkuan limlim in en leng, i local pawlkhat bang problem bang pen makai pawlkhat in sem, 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 sem in kum 2 kum 3 ciang amah la ning, a giaten la ning, a vekpi ua kuaman sem nuam nawn lo. In tua ciang Zomi Innkuan pen kum 10 bang i kiphata in ah, i local pawlkhatte bang hi leh i nasep pen Zomi Nam Ni bawl le Khuado puai bawl, tuate nih bek tawh i hun hong bei pian maw. In tua hin khantoh nang taktak i ngaihsun taktak thei lo. In khantoh nang i ngaihsut ciang khantoh nang i upmawh pen khantoh nang na hi pahpah lo maw. In tua hin ko i department i focus deuh, ko committee focus deuh pen Zomite koici khantoh ding maw. In koici leng khangto ding. Tua hin i khantoh nang bangteng kisam, tua hi mai. In tua leh khangto ding i cih ciang a khangtote kuate khangto? A khangto i cihte pen i gam bangin tua leng income a sangte, a pilte, a cidamte khangto kici maw. Ei US khong, Germany khong, UK khong, ahih kei leh Hong Kong khong pen developed nation kici. In tua teng i tun nang bang kisam ai ve maw. In tua pen i ngimna, in i ngimna i tun nang bangteng kisam. In a kisam pen ah pil ding, kipumkhat ding, na sem khawm ding, Zomi bup bang i pilsak nop le maw. Ei America a tungte bek lo in Zomi bup i et nop le a pha ding America a tungte pil masa ding maw. In tua hi na, tua ding in ah, ko ka hi uh pen, ka hanciam uh pen khangnote koi dan a khangsak nuam i hiam, tua dan i khanto nop le maw. Koi ci leh ei tua dan a gam khang People can see you. People can see you. Stay the back. Stay back. In tua pen bang hiam ci leh. Lock the door. Lock the door. In tua pen bang hiam ci leh Zomite i khantohna kisam penpen a tomin gen leng Zomi picing hi ding, siamsin picing hi ding maw. Zomi picing cih ciang Zomi bup i khantoh nang Zomite pen kam bek tawh minam it te hi lo ding. Gamtatna le sumin minam it ding maw. In i gamtatna kihel ding. Ong it ding kong cih leh gamtatna kihel ding. Zomi Nam Ni le Khuado pawi bek ciang minam it lo ding. Okay, Father's Day le Mother's Day bek ciang i pate it lo ding maw. In nu le pa in zong tate it ding a cih leh kam bek tawh in it ding ci lo ding a, bill piaksak ding, an bak ding, puan silh, a puan ding uh leisak ding, a inn ding uh a bill piaksak ding maw. Tuate pen itna, gamtatna tawh itna kici maw. Zomite bang zong tua banga gamtatna tawh i it zawh ciang Zomi picing. Siamsin picing, a nihna siamsin picing ci ni maw. Siamsin picing pen bang hiam cih leh khangnote pen lai i college, high school ah i om zong, college i om zong, i tan tawh kituak, i kum tawh kituak a, a tawm pen average a, American standard average a pil ding. Ahi thei leh average sang a sang zaw a pil ding. Gentehna bang high school bang i man kuan ciang, high school bang college i gah leh ciang, college a dinga kiging khol mahmah ta ding, bang college kah nuam, bang major la nuam. In koi major le kei kituak. Okay, koi sangte hoih ci ta pawl maw. Nidang bang a kam, hi bang hang, hi pen siamsin picing bang hang deih kiam ci, nidang kamsiatna tawh ei tuma kum 4 kum 5 lai khong hi mun tuamtuam a Zomite ka hopih ciang US ah sang pen deih zong thei het lo maw, sang college te koite hoih, gentehna Harvard te, Stanford, MIT cih khong maw, Caltech, California sang hoihte cih khong, ahih kei leh Boston a sang hoihte khong ei mite na za lo. Gentehna bang Tulsa a om leh Tulsa kiam a sang thum le li khong bek na thei uh. Texas a om leh a omna kiam a sang thum le li khong bek na thei uh. Bang major la, nursing, nang bang nursing la, ka lawmten la ngei ngai a i ciang a maw. In tua tawh kikhangto pak lo ding. In America i om mahmah le zong maw. In i mailam ding hoihtak a kan ding, hoihtak a inform ding, laisim ding. In tua ciang, aw, kei tawh kituak penpen hi la ning, engineer la ning ei, ahih kei leh accounting lam pai ning ei, cihte pawl hoihtak a i kan khit ciang ei tawh kituak ding pen en la ding. Tua pen siamsin picing ci uh in a. Tuate nih hi peuh leh, tuate nih tawh i khangnote khanto peuh leh amau ong liat uh ciang tua ong siam peuh lo i Zomi khangto ding maw. In Zomi picing a ong ciah kik ning in, Zomi picing cih pen dena kong dotna, Zomite mimal khangto leh i minam a khangto hiam? In dotna le dotna bang pawlkhatte ka muh ciang, aw, i mimal khempeuh khangto peuh leng Zomite kikhangto hi. Tua pen man lo. Zomite a khangto khat in Zomi a ding ong contribute kik a, Zomi kipawlna a ding a ong contribute in, a nunga Zomi a khangto nai lote ong huh le bek, ong tawsawn le bek Zomite kikhangto ding. Huata mi khat, mi nih, mi thum a pumpil, a mimal pil hanga i minam in metna kingah ding automatic hi lo. Ong kihel vua, ong piakkhiat vua, i kipawlna ong na khat le bek ei Zomite khangto ding. Tua pen ko i muhna maw. In tua ciang dena again, oh, Zomite i khantoh nang in, Jesu kiang ciah kik masa ni. Tuma Trump te tawh kihote tawh kibang. Zomite i khantoh nang le Jesu kiang a ciah kisai lo. Christian thupi lo ka cihna hi lo maw. Ina i democratic gam, gam thupi i suah nop le kumpi i tavuan pen i gambup in hi Christian suak ni, i gambup in Laipian suak ni, i gambup in a Buddhist suak ni cih kumpi tawh kisai lo. Kumpi i tavuan pen freedom of religion pe ding. Na mipite in amau i deih biakna hoihtaka bia thei ding uh. Christian khat in Buddhist khat simmawh lo ding, Buddhist khat in Christian khat simmawh lo ding, Christian khat in Laipian khat simmawh lo ding. Tua pen ei mite in kitheikhia pahpah maw. Zomi a makaih zong nidang ciang hoihtakin i makaih nop le Zogam bang Zogam government kumpi a nei ding hi leng tua pen i theihkhialh vet lo ding thupi. Jesu kianga ciah hi kei leh Muslim in Allah kianga ciah leh dena developed nation suah ding pen kisai lian lo direct ah maw. In a yang kha lam a bel hoih mah ve. A yang tua pen Christian makaite, a kei leh Muslim hi leh Muslim makaite, Laipian hi Laipian makaite ong hilh ding tua pen. In government i minam makaite hi ding hi lo. Ci maw dena i confuse te. In tua pian teng hi tua tuni a ko i focus pi. In ka nasep dang pen ko training tua kipan maw, training pen kha thum kim khawng sawt in tua tengah tua education tua kisaite le minam, Zomi Innkuan minam makaihna nga kisai tua democracy basic te bangte kihilh ung maw. A tamin tua ong gen thei in a tua ciang kong man ma na hi tengah video ong en nang maw le. I kum 15 pan ka focus pen kum 15 pan 25 ciang hin 25 tungsiah ka tam deih lo no pen a dang hi lo in. Pat ta hak ta maw, a lung a khawk sungah a kituen sa na tam khin tan, lakkhiatna nong kai. In tua i cia 15 pan 25 ciang bang, a phaya 15 pan 20 ciang bang, khangno hita high school a omte, no, na thei uh le, a kei le college khawng na thei uh le, ong join sak le uh cin. Amau zong personal a met lo ding, a mimal a met lo ding, a nihna i minam in zong met lo ding. Tua lian ei ve dei, siamsin picing i cih le Zomi picing i cih pen tua. amau zong na pil lawh ding uh, pilna zong na deih lawh ding uh, a nihna minam a ding zong kizang thei ding a gol uh ciang maw. Ai, tua hi lungdam ei. Lungdam ei, lawm dong no. Mimal in dotna hong dong pah hi phot ning in ah, tua i maban tawh kisai Zomi Innkuan USA maban i Youth Development Program ah training om, ai kei le session ci ding maw, ai kei le a batch a in ah i no hun bang tan hiam aw khat lai in ah kal sim, ni sim a hun zang cih pen bel ZIUS i vaihawmna sungah thei hang in ahi zongin tuni hih video hong en hi ta leh i mipi sapite hong theihpih ding in ah a program format dan khat maw taw. Tulian laitakin US gam sungah khangno siamsin ahi zongin bangzah in hih training a kah laitak hi leh training khat pen hun bangzah sawt a cih maw taw. Tawm khat tom kimcing in nong hilh cian beh thei tam maw? Ai ve lungdam ei, in ko bel department thum nei ung, training department pen gol pen maw, research department zong nei, tua ciang HR, human resources department nei maw. Research in bel tua tu laitak bang le tua hi student data te hong la, mailam ciang bang le mental, ei mi sungah, Zomi sungah mental problem bangzah nei hiam maw, in sample size khawng la un cin, i social problem bang hiam ci khawng research le data kisam ahih ciang tua hong hi un cin, tua pen research department te hi cin in ah mi nga le guk khawng nei phot ung in ah. In tua khit ciang in ah i tua training department pan training te hi, training team pan ci zong in ah training te na ko mi thak pen tu na batch 5 te ongoing maw, tu lian in zong amau training a nei in ah tua Saturday group te maw. In batch 5 pen tua hi February kim, February bei kim a man in cin. In ko batch khat nih thum li a ngana hi ta in ah batch khat ciang kha thum khawng sawt, ka training uh pen session thum ni 10 khawng sawt maw, ni khat ni nih ni thum in. In tua pen ni khat cih ciangin amau weekend khat hi in ah ko session kal khat a thum ta nei maw, Friday, Saturday, Sunday nei in. Mi khat pen tua tengah ama man hun pen pen ni hong kah ding, Friday tak a man pen Friday hong kah ding, Sani hong man pen Sani hong kah ding. Tua teng thum amau choice nei, flexible pia ko, a thum a ko open den maw. Ka training uh day 1 bang hi leh kibang den. Tu laitak a ka sin bang uh pen democracy basic ai ve maw, in ah indirect democracy i ci maw, tua bang hi in ah tua pen zani zong kisin, tuni zong tua mah kisin, zing ciang zong tua mah kisin maw, tua dan a ko pai in tua pen amau hong kahte a ding a hun uh weekend khat pan ni khat hong kah nak lel em. Lungdam ei. Lungdam ei. Ya ka tutpih lawmte in zong amau ngaihsut dan hi youth development program tawh kisai a muh dan uh ahi zongin, advice ahi zongin, i mipi mah a piak nop ai kei leh i mipi a theisak nop a mah leh hong sam ning in, kei mimal muhna ah thupi sa mahmah bek tham loin Zomi Innkuan USA i makai panmun len khat ka hihna tawh hih ci bang program a kineih pen a diakin a makaipi lawm Dong No tungah zong ZIUS in kilungdam peuhmah in. Tate hih training hong kah ai kei leh youth development program sunga volunteer te, siate ci mai nin, sia siamah note ci mai nin, amaute tungah zong hih i mipih sapih le leitung bup ah respect ci nin, zahtakna zong a kipia kawm hi nin. A thupi ah, ya online pan a hong kah kik pan zong om ding ahih ciang, youth development cihte khangnote, US gam, a khangto gam tungta in ah mipi cing a suah theih nading cih ciang bek hi zenzen kei in ah, Zomi kician a hih theih nading khatna ah, ai kei leh a langkhat leuleu ah citizen kician hih theih nading ci hi in ah, tate siamsin ahih manun ah siamsin kician, siamsin picing a suah theih nading, tua khit ciang minam itna a khan nading a kipattahna hi in, tua khit ciang a tua teng a kipattah manin ah mailam hun ah Zomi makai a suah theih nading cih pen automatic in ah kalsuan to hi in mu ing in. Kei mimal bangin thupi ka sang mahmah khat ah, a diakin kam bek hi kei in, Kawlgam vaigam ah om Zomite sungah hih ci bang khangno kipattahna, a diakin Kawlgam sung bangah kisam peuhmah hi ci ka zin suk ka zin tohna tung panin ah mukhia ing. En Zomi a it zong tampi tak om in, pawlkhat in sihpih ngam bek tham lo in ah, tu bang hun semsem ciang khangthakte pa diakin vui thautang tawi ngam zah dong ding in ah minam itna lian peuhmah in. Tua sungah thupi mahmah khat ah Zomi kician hih theih nading cih pen bel thuk mahmah hi. Zomi kician ka hih bangci danin teh thei na hiam? Kei Zomi hi lo, ka nu ka pa Zomi hi ci ka sisan zong hong en lecin Zomi sisan hi ci-in ah tampi takin kigen thei hi. A bilbelin bel US gamah amau khangto gam in om in ah US citizen na hih theih nadingin ci-in dinmun khat le ciangtanna khat na nei uh in, US citizen na hi a leh hih thu hih la teng na pom loh phamawh a, hih thu hih la teng na theih loh phamawh a, US citizen kician na hi a leh US gam na it loh bek tham lo in ah na dal na hu ding kisam a, tua khit ciang US adingin ah, US gam adingin ah tax siah na piak kul ding. Tua teng na piak lo in pen nang pen US citizen kician hi lo hi teh. Bangzah ta in US thukhun zui in ah US gamah na suak hang nang pen US citizen kician lo hi teh. A diakin Kawlgam, a vaigam pan mun dang pan a pemtate bang hong sitna uh ah citizenship test ci-in ah laihuan a kibawlna bang a bel, hih teng na thei hiam, hih teng na sem ding hiam, US gam makai kuate hiam, US gam thukhun na hiam, na theih kei bel citizen suak lo ci bangmah in, Zomi hing na ci hang, hih thu hih la teng na thei hiam, hih thu teng na pom hiam, Zomi hihna tawh hih panmun na la hiam cih pen ei a diakin khangthak mahmah hi cih hih Youth Development Program tungah tungtawn in ah, sak le khang sim le mal a om Zomite ka hanthot nopna khat hi. In nakpi takin lungdam hang. In hih program tawh kisai in ah a zom nuam US gam a om Zomite in Lawm Dong No na contact le uh cin cih tua khatvei hong pulak nuam ing ei. A le ka lawmte zong kum nuam ding ahih teh tua ma in ah online a comments te tu lai laitak hong tam peuhmah bilbel in ah ka gen masak ding bel thei keng. Kawlgam pan Sia Zam Than Lian in ah, na thupi peuhmah in ah thugenna uh, unity thupi ahih ciang, a diakin US sungah bang nong pattah thupi ci, tua ciangin ah Sia Thang Van Lian in hih talk show sungah numei aw za nai keng in mailam hunah numei aw i zak theih nadingin zong hong hanciam un ci-in, hanciam ni cih tua hong kamciam thei ning in. En hiah Alex Kai in ah, lunghihmawhna zong in cin, Zomi khangnote i lunggulh phadiak le a ngimna uh bel tan sawm ong ding, pastor sem ding, bawlung siam ding, music uk ding, tua teng hi phot in, i gam tawh kituak in ah nakpi tak i kipattah kul ding hi cih thapiakna hong nei nuam hi inteh ci ing. In khai le ka lawmte, hih thu tawh kisai advice a zong kuppih a nei nuam i om tam maw? Sianpu nang, hun nong zatsak ding hia? Lungdam ei le, hih bangin ah khangnote vai mate in ah i neih theih pen thupi sa in ah, ZIUSA min tawh zong hih bangin ah, Pu Dong No ei zong in ah, seppih lawm le gualte thupi sa ing. Mailam hun ah hong zop toto nadingun zong hoih in ci-in ah, tua banah amau pen tu laitak i khang pen generation thum bang a kiom khawm i mawk in ah, khangam zaw deuh ten bel, i minam le Pasian pen kibulphuh maw, i bangci dia deihtakin ah i khauh let zawh loh hangin ah, kibulphuh gige den. In a hiang khangthakte nei le i minam zong, tua zahpi, bangci a a kilen kip ding tam nawn lo bek tham lo in ah, Pasian thu khawng zong pen thupi kisa nawn khol lo mai e. In tua hi ciangah a nih a a tonkhop theih ding bel thupi sa ing. I minam le Pasian i tonkhop kei leh pen mangthang baih mahmah kha ding hi hang. In ah suahtakna ci-in ah a hang pen bang hiam cih leh, suahtakna pen gam hi in ah suakta mahmah na piangin a hiang i nu le i pa, i Zomi ngeina kilamzia, Zomi i hihna i kep bit sawm a leh pen Pasian mah pen backup in, ahih kei leh Pasian pen bulphuh leng tua in ah hong len kip zo pen ding ci-in ah kei bangin mu ing. Bang hang hiam cih leh tu laitakah khangthak pawlkhatte in ah, America tung in ah khangto in ah democracy gamah suakta takin om thei cih thu hi mawk ahih ciangah tua pen, tua tawh deihtakah hong suahtak sawm uh ciang nu le pa le tate kikalah gap hong om ci ni maw. In kizopna tampi tak hong kitat in ah, innkuan kikhen lawh liang khawng ahi zong ahih kei leh tampi tak ci ziau ni in ah tam gen kei ni. News sung khawng zong tampi zong mumu zaza ni in ah zong a om om to lai ding in ah. Tua ahih manin ah, i ngeina i kep sawm a leh i kep nop a leh ahih kei leh i zia le tong nu le pate zahtakna ahi zong ahih kei leh uliante mite i hopihna cite pawl a kipan pen i Zomi ngeina i identity i kep sawm a leh pen Pasian mah Lai Siangtho mah tawh i kopkhop kei leh baih lo kha ding hi, kimangthang baih mahmah kha ding hi. In ah i pil kei hangin ah, i ngeina, i kiplet zawh kei luat a leh mate in ah human rights khawng i bulphuh luat a Pasian tawh i kizop kei khak a leh pen ei Zomite diakdiak pen mangthang baih mahmah ding hi hang. Generation khat, generation nih bek hi napi in ah, tampi tak zong a mangthang om khin ta mate. In ah i pau le i ham bek hi lo in ah, nu le innkuan sung kilamzia society ei pen mi tawh a kizom nuam ngiat mate. I pu, i pa ci bang, i ni, i gang, bang cia, i mak, i mo ci bang inah, i tu, i ta ci inah a kizom diudeute hi man inah, i ngeinate pen i kip theih nading gentehna banah nu le nupa sungah zong pen, zi le pasal pen a kikim, bangtan kikim ci inah, bang cia hi, human rights te inah bulphuh mahmah hi. Ahi zong inah ei pemtate inah, a tungthakte inah tua i tan kikimna pen kitelkhial inah, bang ci ding hia, kibalance thei lo ci mawk ni maw. Inah a om ciang inah nupa sung na tawm pen kitelkhialna tampi om thei hi. In tuate pen a taktak inah a Lai Siangtho mah dan inah mate inah kalsuan thei leng pen, human rights lo la kilehbulh tuan lo. Inah i Zomite ngeina le zia le tong tawh hong kilehtuak zaw bilbel e. In tua i manah tua inah tampi tang khosak dia i man inah i Zomite khangthakte inah tu laitaka mate, khangthakte banah tua hong suak lai dingte ci mawk ni. Inah tua pen tampi a generation nih le thum hong kizop to ding ciang inah tu laitaka khangthakte in zong pen a khangkikte pen tawh kizopna kikal pen gap hong om veve dia i man inah hih pen ei i suahtakna i bulphuh a le pen tuate kah lei inah kizang thei khol lo kha ding a mate. Inah Pasian mah bulphuh inah i ngeina tawh kemkhawm leng tua inah ki-itna kipumkhatna le a diakdiak innkuante, Zomi innkuante kilamna mate tua hong piang ding hi ci inah khangnote thapiakna hong nei nuam ing e, lungdam ei. Lungdam ei, Sia Sian Pu. Den inah topic masa, thulu masa ka gen lai, minute 10 ci ziau kha ing inah a taktakin nai lang, nai 1 a cing khin ta hi zaw. Tun zong i kipat zaw nai 1 le lang hong suak in topic nih a zo ta i ciang zial sawm saisai ni inah online a hong ente sung pan inah a tampi tak inah thupi ahihna thang pia na manin lungdam in. Tua sungah comment hong piate lakah Singapore pan Pa Pau Khan Khup in Zomite kipawlna thupi sak theih nading a lunggulh tua hong gen beh in, tuate JK Mung in, Falam i sanggamte inah Indianapolis lamah Dr. Raymond in hih ci bang na vaihawm khin uh inah, en tuni inah hih ci bang kumpi vaihawm thei hi man inah lungdam hi ci a lungkimna maw thapiakna in. Hih thulu tawh kisai tua ciang tawh zial bawl phot ni inah, en, i hun hong beibei samsam ahih ciang inah. En, tuni a i holim ding ci ni inah, topic kong teel a thumna pen, tu sunga minthang mahmah ICJ maw. ICJ, International Court of Justice ci ni inah. UN pana ICJ ahih kei leh leitung bup thukhen zumpi pana thu kibawl hi, The Gambia a kici, Gambia gam in Kawlgam thu, Kawlgam mawhsakna tawh thu a bawlna tungtawn inah thukhenna pen, en, nung deuh zan diak mahmah January kha 23 ni ahih kei leh zan hal inah thukhenna kibawl in tua tawh kisai holimna nei ding inah a thu bel kei mimal thu inah a kin le ahih kei leh a lunglut khat ka hihna tawh a lawmte sung pan inah hong kitangzangsak hi ning in. En, ICJ ahi zongin, Gambia ahi zongin, Kawlgam ahi zongin, Myanmar ci ni in, Kawlgam ahi zongin ah a thu a nong tawng in gen nawn kei ning in, theihsa mah bang inah Kawlgam ah genocide a kici mah tawh minam khat ahih kei leh minam a mangthang theih nading ahih kei leh a manthan nading a bei nading inah kithahna ahih kei leh bawlna khat peuh ahih kei leh tua pen genocide kici in, tua genocide pen hih Kala i, Kawlgam ah Kala i cih mah tawh ahih kei leh Bengali ahi zongin hih gamdang ah bel amau i kilawhna ahi Rohingya cih tawh amau le amau kilawhna bangin kisam in human rights zahtakna zong a kisam hi cin, tua Rohingya te pen Kawlgam kumpi in ahih kei leh Kawlgam in simmawh in bawlsia inah genocide ding inah bawl ahih kei leh bawl ahih man inah hih tawh kisai leitung thukhen zumpi in khatna nong khaktansak nading uh, nihna hih bang a sep nawn loh nading, thumna ah a beisa hun ah hih bang a a nasepna tungtawn uh a a siatnate, mawh a kimawhsakna a thu a kizon kik ciang inah a muh theih evidence cihte mah tawh a beimang loh nading, a lina ah hih thu tawh kisai inah manlang takin thukhenna hong bawl inah a khial a mawhte dan hong piak nading, a ngana ah hih thu tawh kisai inah a bawlsiatna hangun gam khat le gam khat kikalah, a diakin Gambia le Myanmar kikalah kimawhsakna, kiphu kilakna om loh nading cih mah tawh. En tuate amau a bantakin tua khit ciang hih mahmah a tungtawn in ah zong a UN mahmah in ah action hong lak ding cih amau a thu a la, a khil a khil in ah kei le a mal a mal in gual in ah thukhet, thubawlna ci zong ni, thubawlna pen a beisa kum November kha 11 ni in ah hih thukhen zumpi ah na khia uh a, tampi takin hih thukhen zum tawh kisai in ah a thukhenna pen bel kum 3 sung ahi zongin ah a thu kisit kik pah lo ding hi cih bang dan in ah ngaihsutna na nei in ah, tua thukhenna tawh kisai in thakhat thu in ah thukhen zumte in sam pah in ah Kawlgam panin ah tu lian laitaka makaipi Daw Aung San Suu Kyi ahi zongin Gambia panin ah a thu, amau i makaite mah in mawhsakna bawl dingin ah thu hong puak ci ni, tua pen a tangthu a tomin ah gen ni in. Tua pen hih i thukhenna, ICJ thukhenna tawh kisai a lamdang khat ah thukhenna li bawl uh in ah, tua thukhenna li a bawl uh pen a vekpi a thukhenna om khempeuh in ah Kawlte pau le a thukim lo om vet lo in a vekpi a thukimna tawh a thukhenna uh a bawl na hi cih ciang khatna tua lamdang. Hih thukhen mangte lakah a thukhia thubawl Gambia in thukhen mang khat puak thei, ahih kei leh teel thei, seh thei. Tua mah bangin langkhat ah Kawlgam in zong thukhen mang khat puak thei, seh thei ci hi in. Khat tuak a puak uh hi in, Kawlgam pan a amau tang ding a puak thukhen mangpipa nangawn in zong hih a thukhenna uah kimna mawk in tua khat pen thu lamdang hi. Nihna ah a zo a lel cih, hih ci bangin ah genocide om hi, om lo hi, tua hangin ah mawhmat ding, a khialte thu kibawl ding, dan kipia ding cih om pah lian lo hangin tampi takin a zo a lel om nai kei ci-in ah ngaihsutna nei in, ahi hang Kawlgam lam panin a kingen ahi Daw Aung San Suu Kyi makai in ah Kawlgam in a nget bel ahih leh hih thubawlna ngiat pen thucing tak lo ahih manin ah thu lakah hong helsak kei un ci mai ni in ah, thukhen zumpi in ah thukhen thei dingin ah hong sang kei un ci-in ah, a zenzen in na san vua le a thu nihna a na san vua le zong thukhenna khempeuh ahi zongin hih thu tungtawnin thupiakna ci-in order ahih kei leh provisional measure ci-in a kikal ah hih mawhsakna om maw om lo cih thukhensatna a nunung pen a om ma a kikal sungah thukhenna khatpeuh, thupiakna khatpeuh hong bawl kei un ci-in ah Daw Aung San Suu Kyi in ngen ahi. Tua thu nih ngen ci ni in ah, thu ngen nih a ngenna tungtawn bek tham lo in ah Kawlgam ah hih ci bang genocide om lo hi cih ama i muhna le Kawlgam kumpite i muhna le a gamtat luhekna a diakin Rakhine gam ah galkapte in hih Rohingya a kici Kalate minamte tungah a bawlsiatna teng pen genocide ciang zah dong dingin a cing hi lo hi. Tua ahih manin ah hihte pen ko a mawh a khialte zong a mawh mat dingin ahih kei leh thu ka bawl laitak uh a ka thubawlna uh zong ka constitution, ka thukhunte uh le galkap thukhunte tawh kituakin thu a bawl ka hi uh hi. Tua ahih manin hih pen genocide hi lo ahih manin ci-in dena a thunget nih, a thu a nget nih tua lian pen siksan a amau a na kuan ahi hi. Lam khat panin en ni ci leng Kawlgam lam panin a nget ahi khatna ah hih thu pen thutakin hong sansak kei un a cih pen khatna ah thukhen zumpi in mang lo bek tham lo in ah, sang bek tham lo in ah, a nihna hong nget ahi na san phial uh leh zong in a thukhenna a nunung pen a om ma provisional measure a kikal lakah thupiakna khatpeuh zong hong bawl kei un, hong bawl vua leh zong ka gam sung va buaina om bek tham lo in ko zong ka sep laitak uh ahih manin ah tua khat a cih a ngen nangawn zong mang lo in ah provisional measure cih a pia ahih manin naupang ahi zong kongzing ahi zongin numei naupang theih dingin ah kongzing thu tawh a gen hi leng bel hih thu ah Kawlgam in lel cihtakin a lel hong suak hi. A banah hih court in a thukhensatna ah bel hih provisional measure a kikal laka thupiaknate tawh kisai-in thu a nunung pen thu a kikhensat ma in ah, hih ka thupiakna tungtawn un, ka thupiakna tungtawn un Kawlgamte in hih thukhen zumpi sungah a sepna le a sep lohna uh, ahih kei leh action a lak le a lak loh uh a lak dan teng uh tu zawh kha li sungin ah thu kicing pen hong puak hen cih thupiakna na nei uh a, bek tham loin tua khit zawh kha guk kha li in ah zong thupiakna hong pia un. A hang pen genocide a kici om maw om lo cih a kikhen masiah tua bangin ah tu kikal sunga a kikal laka thupiaknate, provisional measure te na zuih nadingun ah thu kong pia uh hi ci ngiat hi. Tua hi leh ei Zomite bangzah ta in ah hih tawh kisai kei, kibuai kei ci-in, kei bangin mimal thu tawh hong, kei sandan tawh hong gen to pah ning in, bang hangin pawlkhat bangin a diakin US a om Zomite a kei leh Tripura kai Zomite in hih ICJ a Gambia te i thubawlna le Kawlgam kumpi kikala buainate hong nong, hong lunghimawh si uh cia a ci ahi zongin, tua khit ciang hih na Rohingya te uh in hong zo phial le zong i gamah mataw in hong kilalsak bek tham loin Zogam nangawn ah hong luah ding uh hi lo hiam, no tua tawh buai si uh teh ci ahi zongin, langkhat ah tua khit ciang hih Kalate pen Kawlte mahmah in zong ahi zong, ei mahmah in zong i muhdah ahi kei leh i it lohna ahi kei leh i pawl dingah i deih lohna ciang khat om hi ding hi ve. En hih tawh i buai loh ding bek tham lo a langkhat ahi a thu taktak i kan ma-in i gam a kici Kawlgam lamah i pan nopna le a diakin Kawlgam tangah a ding Daw Aung San Suu Kyi pen Zote, i Zomite i khanglui pau le numei san khat ahihna, i itna, i khualna le i lunghimawhpihna tawh i gup nop manin ah tua ci bangin kisang. Kei bangin ahi zongin ka seppihte ahi zongin a diakin typical kai Zomite i cih tuate in a kilunghimawhna a diak bel, a kei le a kilunglutna a diak bel. Khatna ah hih thu pen genocide a kici zenzen pen a khial kua hiam, khial ding bang ahih leh zong a mawh kua hiam i cih pen Kawlgam sungah galkapte hi mawk hi khatna ah. In Kawlgam a kikhia ahi hang Kawlgam kumpi bek hi loin, a Kawl kumpi hi zenzen loin Kawlgam galkapte khialhna ahih manin ah hih pen Kawlgam galkapte tatsiatna khempeuh pen ei Zomi bek hi lo mualtung mi khempeuh i thuak zawh pen a kum 40, kum 50 cingta, a diakin kei generation bang hi leh 88 generation te bangin ka thuak zawh tam mahmah ta ahih manin hih ci banga galkapte gamtat luhengna, gamtat siatna tawh kisai thu kibawl pen lunglut lo hi cih pen kei mimal sandan hi. A khiatna taktak ah tua ICJ a kici leitung bup zumpi, thukhen zumpi in genocide a cih pen minam mangthang zah dong dingah kithahna cih a tampi in a theihte hang a bulpi taktak ah a kithah siangna, minam mangthang a kithat hi leh bel hih Rohingya kici khempeuh mangthang khin ta dingin tate genocide hi kici pan ding dan ahi ve, tampi tak hi lo ahi ve. Amau i theihna ah killing members of the group, group khat, pawl khat, minam khat i mi pawl mite, ahih kei leh minam khat i mimal khat le nihte thahna ngiat zong pen khatna ah genocide nam khat hi pai. Khat le nih a thah a le zong minam tuam khat, amau i minam ahih kei leh minam dang pen thah bawl, tua ci banga thahna bawlna, bawlsiatna a dinmun kibang veve om lo dingin amau bek a tuam vilvelin thahna mimal khat, khat le nih, a member khat le nih a thah a le tua pen genocide hi ta hi ci hi. A nihna ah causing serious bodily, ahih kei leh mentally, ahih kei leh i pumpi tungah nat theih nading, sat theih nading a bawlsiatna, i lungsim kha ah lau theih nading le bawlsiatna tuamtuam i minam khat bek tungah a kibawl a le tua zong pen genocide nam khat mah hi ci uh hi. Tua khit ciangin ah deliberately inflicting on the group conditions of life, mate, i minam khat ahih kei leh group khat a tungah amau i nisim nuntak zia, gamtat luheknate nawngkaisak ahih kei leh, khaktan ahih kei leh, gak ahi zongin bawlsiatna khatpeuh, lungsim tawh, thu le la tawh, thuneihna tawh ahih kei leh thatang mah tawh a kibawl a le zong tua pen genocide mah kici veve hi ci. Tua khit ciang tua bek tham loin hih minam neu khatna ah, a lina ah imposing measures intended to prevent birth, mate, hih minamte zong, group te ahi zongin a minam pung lo ding, khang lo ding, ahih kei leh a khua le tui khanto loh nadingin a bawl a le, ahih kei leh thu le la khatpeuh a piak a le tua mahmah zong genocide hi pah lel hi ci uh hi. Tua khit ciangin ah, a ngana ah forcibly transferring children of the group. Hih minam Ahih kei leh pawlkhat mah tawh, tuate i khang naupangte ahi zongin khangnote mah tawh, amau i tenna panin ah tengsak lo, a inn a lo ah omsak loin mundang camp khat ahi zongin, khuapua ahi zongin, a khua kilalsak ahi zongin a bawl a leh hih pen genocide hi. Numei naupang ahi zongin kongzing kam le pau le hang, tua thu teng siksan in ah en pak le hang, genocide a pian nading pen a thu in ah kei banga bangci ding ia, nautang kammalte muhna ah thu haksa het lo. Tua Kalate cia i muhdah phial zongin tuate tungah a kibawl tangthute a ning a tawngin sut kei ni in, a thukhen zum le leitung bupin a en cik ahih ciang tuate man le man lo pen ei khut sungah koih kei ni in. A diakin Zomite tawh i kisaina ciangah en le hang, Zomite i khangnote tua ci bangin ah hong kibawlsia hiam, ahih kei leh hong kithat hiam, ahih kei leh i lungsim mahmah in hih kumpi khat beuh ahi zongin minam dang khat beuh i kihtak theih nading, ahih kei leh i pumpi ci le sa tungah, i gam i tungah hong bawlsia hiam, ahih kei leh i nisim nuntak zia a kilaih liang, i nisim nuntak zia cih ciangin ah i tong i minam ngeinate a kipan i pilna, i laite dong ahi zongin, ahih kei leh i khua le tui kalsuan luhek ziate dongin ah hong nawngkai, hong khaktan, ahih kei leh a beimang nadingin ah vai hong bawl uh hiam cihte pen bel Zomite sungah zong tampi takin ah kiteh thei veve hi cih pen kei bangin a sang thei hi. Tua ahih manin a diak hih thu pen hih talk show ah zong gen lo a phamawh a, hih tungah zong hong kikum veve ding ahih ciang cin ah, hiah ka tutpih lawmten zong amau muhna hong gen leh dingin ah na ngen khol ning in. A diakin hih vai tawh kisai-in lunghimawh loh phamawh, lunglut loh phamawh ka sak a phadiakin ah Kawlgam sunga om hi ta leh, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite lunghimawh loh phamawh khat ah, tu lian laitakah Zomite dinmun pen Kawlgam sungah en ni in, i lametpi politics a ci leng federal, ahih kei leh pawlkhat in tunai hun tak Zomi state cih movement khawng hong nei in ah, tua bang ngimna a tangtun nadingin pawlkhat in Zomi movement zong nei, pawlkhat in ah human rights movement cih zong nei, pawlkhat in taina a khua nei hi cih khawng zong nei mata. Tua ci banga ngaihsutna a nei a diakin ah Kawlgam bang ahih leh tua bang a lunglut, tua banga mapangte a dingin hih bang thu a kibawl laitakin i lunghimawh theih kei a leh i mai-a suang manpha hong kikoih tawh kibang ding ahih ciang cih kei bangin sandan a nei hi. Tua bang ka gen manin ah hih a Kalate a gum leh bangci ding ia, amau man hi a ci ka hi kei a, Zomite dinmun ah tu lian laitakin in for democracy a ci a panmun lian kician a la tampi tak om a, Kawlgam buppi ah zong for democracy cih min tawh party i ding a, tampi takin human rights a ding, indigenous people rights a ding ahi zongin i lunglut a, kei a kipan tampi takin galkap ki-ukna pen deih lo lua kisa in ah tampi takin zong sih lawh ahih kei leh, thuak lawh ahih kei leh hong kiat lawh in ei mi sungah khangthakte bangin tuni ciang hong galkapte muhdah a telkhialhna pen sang mahmah lai. In pawlkhat wunṭhan cinin uliante sungah bel hih ci bang sandan le muhnate zong om kei kha in cin, amau i dinmun panmun tawh kizui in hih ciang ngaihsutna zong nei kha kei un cin, ahi zongin a thuak federal gam a deih nationalist te in ah thuneihna neih nading, China te thuneihna a neih nading a lunggulhte a dingin hih ci bangin ah galkap kumpi in minam dang khat amah a bawlsiatna uh pen i lunglut i khak mawk a leh ei zong i maban tawh kisai in ah koi ciang i tung tam cih i khinkhai theih nading tawmkhat kilungngaihhuai hi cih tua tuni a talk show sung nuam ing. En ka thu gen lai leng hih thukhenna minam dang khat ah leitung bup thukhen zumpi in thu a khen laitakin hih ci bang thu om laitakin tua a kibawlsiat a thuak a kicite mah bangin mualtung mi a dangte in zong amau zah sang dongin i tangthu a hun a sawt zaw lai. Hih Rohingya kicite i thu piankhiat 2012 ahih kei leh hih a thu i a huamna thu ah 2016 pan hi in ah amau i thuak masak a kici uh a bawlsiat a kici a claim masak bel 2012 panin tua ma thamtham a kipan a na thuak masa ahi mualtung mite a dingin hih hun le hih bang thu a kibawl laitakin ah en zong thu khat i suah zawh ding pen manpha mahmah ding le kisam mahmah ding hi, ei mimal bangin ka san dan hi. In ei thu le late pen hih ci banga leitung bup Zo, leitung bup thukhen zumpi ah tungsak zo nai lo ahih manin, hih ci bangin thu hong kikan laitak a diakin Rohingya-te tungah genocide om maw om lo cih a nunung pen thukhenna a bawl ma provisional measure a kici, a kikal lakah thupiakna a kile khaktanna thu a bawl laitak mah un ah Zomite in Zogam a pian nading ahi zongin federal ngah nading, Zomi state ahi nading, tua i hanciam, a hanciam mi peuhmah in hih hun sung pen hun manpha le, ahih kei leh hih thu tawh kituakin leitung bup hong theihpih nadingin mapan theih nading hun hi cih kei mimal san dan. In tua hi leh hih tawh kisai in nang hih zahtan lunglut na hi leh Rohingya-te gum vet dingin, panpih dingin, zu va kholh dingin ahi zongin va te va pawlpih ding i hiam cih dotna zong hong om ngei mah. Tuni a ka gen nop thu in hih a thu tawh kisai in thu nih ahi. Khatna ah galkap kumpite i tatsiatna, den a i gen thu teng tawh kituakin Zomite in zong kisaina le a diakin Zomi movement ciat tomlak ni in democracy, human rights, i military dictatorship a deih lote, China khuanji a deihte, federal a deihte adingin hun manpha hi cih ei adingin i lak theih nading ka lunggulhna khat. A nihna ah a Rohingya vai leuleu takte, a Rohingya vai pen kei mimal i san dan le ka theihna ciang khat ah Rohingya kicite pen man gen mai nin US a tung Zomi tampi takin thei ni in, amau bangmah a gam khat pan a gam khat a pemta ci mai ni. Ei zong bel Zomite zong a pemta hi mah. Ahi hang amau bangmah in illegal ci nin, inn lam pau le bem, ahih kei leh Kawlte pau le tayawen a lut ahi lo. Bangladesh pan a ang lut suk i nam khat pen bel ang lut zawh uh kum, a kum 10 lom, a kum 100 lom a ana lut khin uh bek tham loin a diakin kum 80, 1980s khit, ahih kei leh 88 khit a kipan a lom a tang a hong na lut hi in. Tua pen a Rohingya vai va gum nin, va panpih nin cihna hi peuhmah loin hihte vai zenzen pen gam khat adingin a diakin Kawlgam in immigration issue ahih manin ah tua pen tawh kisai thu limtakin kumpi in a neih ding kisamsa zaw ing. ICJ vai ah galkap kumpite i thuman lohna a thu tawh kisai thu kikhen ding ka deih mah bangin a langkhat ah Kawlgam kumpi in zong hih immigration vai tawh kisai pen thu le la limtakin a gel loh phamawh. In Kawl hih US gam sungah zong Mexico panin ah hih gamgi kantan, border kantan in tampi tak illegally a hong lut mah tawh, bem tawh hong lut a pemta tampi tak om in ah, tuate pen tua President Trump hun ah a kihawlkhia om, a hawlkhiat pen a tamzaw Kawlgam in ah Rohingya a hawlkhiat dan a thauvui thaudang tawh a khua a tui deih tak hausak in, a kei le that in, a sum a sawm a za a that in cih bang hi loin, tua hih illegal te sung panin ah a diakin khialhna le mawhna le crime a bawlte, mihoih lote a mat khak sunte uh a puakkhia bek hi in, a dang hih tengah suakkhiate pen bel rights tampi tak pia bek tham loin khangno naupang a hong pemta nuam a hong na siaute nangawn tawh zong tu laitakin nainganzi vai in a buai mahmah laitak uh hi a, gam tua nangawn pen US in immigration issue hi lian mahmah hi, problem nei hi ci election campaign nangawn a kigen hi. Kawlgam in tua zah sangah a suk zaw nei ahih manin hih immigration vai pen tu lian laitakah kumpi mahmah in thakhat thu a, hih lamte pau le fix ci ding aw, ahih kei leh thu a vaihawm a van loh a phamawh pen hi ci. Hih thu nih i khenkhai ding kei bangin kisamsa. In hih immigration ahih kei leh immigrant ahih kei leh illegal a hong pai Rohingya te i ci phial a, data khan tualsuami i ci phial zongin amau adingin immigration pen thukhun pen a kah kumpi tungah mawhpuak om hi cih tua. Tua tegel thu nih kei san dan hi. Hih galkap kumpite tatna ka deih lohna le a kimawhsak ding ka lunggulh kawmkal ah a Rohingya ka panpihna le ka panpih lohna thu hi loin Rohingya vai pen immigration issue ahih ciang tua tawh kisai kumpi mawhpuak hi cin. Ahih leh a tua kumpi mawhpuak pen Zomi le a diakin Zomi cih ciang tu lian laitak Zogam ah Zogam makai bel MP, Zomi MP te mah zong i mitkha zong kimu kha in cin. Tuate in ah bangci san dan na hiam? In tunai mah zandiak mahmah in zong lunghihmawhna ah hih Rohingya te in mun le mual hong ngah in ah, hih Kawlgam sungah vaksuk vaktohna ah hong nei thei hi leh a diakin Chin State ah Paletwa hi ta leh, tua khawng ah zong mun le mual hong ngah leh cih, tua lian tawh kisai ah hih talk show ngai hi ta leh, tu lian laitak a Zogam makaite hi ta leh, tu lian laitak a minam vai a veite in ah i lunglut le i kin ding le i lunghihmawhna tawh i ngaihsut gige ding a ka thusun nop khat in ah, i immigration vai hi ta leh, ei gam neu ahih kei leh indigenous people ahih kei leh taintate i gam sungah minam a lian zaw tham le mun le mual hong luah theite in, hih Rohingya bek hi lo, Kawl mite mahmah nangawn in man gen mai in, i gam leitang khempeuh hong leisak a hong luah ding i lunghihmawh takpi ah le Mizo gam bangmah a amau leitang tungah amau minamte bek in thuneihna ahih kei leh a gam leitang tungah amau minamte bek in ah leitang neih theihna, ahih kei leh Manipur gamah Inner Line Permit ci-in ah a thu a ning a tawng in bel a buaina tampi tak om in, tua bang Inner Line Permit bang dan i gam ei mite bek in neih theihna thukhun pen i neih kei a leh tua pen i gam pen a Rohingya hi kei, Kawlte ahi zongin minam dang khat peuh in pen a sawt loin hong luah thei ding hi cih tu lian takah Zogam makaite hi ta leh minam vai a vei minam makaite, kipawlna makaite in ah i lungsim ah i neih ding tua talk show sungah hong hanthawn nuam ing in. Hih vai tawh kisai in Zomi MP te thu bek hiam ci leng zong hi tuan lo hi. Tu lian laitakin Kawlgam in constitution a kipuah phat laitak hi in, a diakin tu lailai zana news bang en le hang 45 committee a kicite in constitution puah nadinga thusunna lianpi lenmat a thuh laitak hi in, tua sungah federal i cihcih hang i gam pen, Zogam pen, Zomite federal state i ngah phial zongin i gam leitang a nei tualsuak mite bek mah in nei thei ding hi cihna thukhun hong na khun kei vua le pen bangzah ta federal i neih hang i gam pen minam a hat zawte le ahih kei leh a mihau zawte hong leimang dingin hong valh tum thei veve ding hi. Tua hi ciang hih ICJ tungtawn in ah thu tampi tak sin ding hi hang cih tua a nunung pen ah ICJ thu kong bang ci le kong kuppihna le kong thusunna hi hen la, a thukhenna bel a ning a tawngin hong gen nawn kei ning in, online le social media zong tampi tak i muhsa ahih manin khatna ah a tomkim cingin gen le hang hih genocide bang a pian theih nadingin a tatsiatna teng uh na bawl nawn kei uh hen ci ding hi in ah, tua khit ciangin ah hih bang a bawlnate uh a evidence te mah tawh na phiat kei uh hen. A thumna ah, tua pen a thumna hi zaw hi, sorry. In hih a bawl mah tawh Kawlgam kumpi mahmah in, Kawl kumpi in ah hih a bawl ahi military galkapte hi ta leh galkap bangmah a irregular arm ci ni in ah, i tusitte in ah a bawl loh nadingin ah na khaktan uh hen ci pen a nihna hi in ah, in a thumna pen dena ka gen a evidence te, tuate na susia kei uh hen. A lina ah hih thupiakna bangmah in khatna, nihna, thumna ah thupiakna teng pen ahih loh lam uh, ahih nawn loh lam uh, ahih kei leh sep ding teng a sepna thu uh kha li ciang report hong pia uh hen la, ahih kei leh tua khit ciangin ah kha guk ciang report hong pia uh hen cih tua teng a tomin ah a gen hi ni in ah. En ka gen hun sau ta ahih ciang hih tawh kisai in ah seppihte sungah a diakin ah hong kum thei dingin ah Dr. Do Khup Cial ning in, aman ka gen a khial om le zong hih ci bang hi zaw ci-in ah tawmkhat hong puahphatsak hen la, a thup taktak mah tawh. Tua ciangin ah ama i muhna le ama i sandan zong i mipite a dingin ah hong lui nadingin ah amah a cial hi ning ei. Dr. Do Khup, nang hun nong zang thei ding hia? Lungdam ei, moderator pu in na gen teng kicing mahmah in ah, hoih thei mahmah ei in, elap ding zong om kei in nang i na gen teng kicing in. Kei lian bangin bel hih tu tunga a thukhensanna uh bel lamdang sa kol keng. Bang hiam cih leh Kawlgam kumpi gen dan in ah dismiss maw, thutak lo in ah sang mawk leh tu laitak mi a teng sim banga ngaltai hi leh bek tham lo in ah tu laitak Muslim gamte in zong a buaipih leh leitung in zong a theih thu khat suak in ah tua dan a hong gen pen bel, bang ci dia decision a ciah masak pen bel lamdang in a ngaihsun keng. Kawlgam a pan zong tua ciang pen thuak hak lo lo dingin a ngaihsun ing. Ahi zong genocide phit hi maw hi lo cih tawh kisai bel nam nih in a pai thei dingin a lamen ing. In US court bang ahih leh President ci-in a beisa hun a a khensat dan cih en hamtang dan hi. A zongin a ki-en dan khawng le kei ka theihna ciangah ICJ in bel tua dana president cih lian bel zang lo. Kisam lo bel hi tua. A zong Kawlgamte a defend na dan ahi le bel a beisa hun a genocide a songphiatte uh ahi le mi tampi tak bangci a lu zi i zakhai nung tampi tak bang maw, a lang phial bang, a cih dan phial bang, a site cih dan in. Tua dana president dan in a zui le bel genocide bel hi lo ding. Ahi zong ina president zong zuih kul hamtang lo dan suak in, tu laitak ina amau i court popular ding zong, justice ten zong a ngaihsun zel suak in, ICJ popular ding le tuhun a media cover le a tuamtuam dan ding le tua khit ciang ina a thupiang zui ina zong tun tua kituak a tua amau i definition dan a laih nop le zong pen genocide ina zong hi thei ding ina lamen ing. Tua hi in, hi tawh kisai pen Kawlgam ahih kei leh Zomite pen koi dan ina hong hu thei kha ding hiam cih tawh ina, tawm gen leng. Kawlgam pen a beisa hun ina i buai toto ina, pawlkhat ina sanction hoihsa, pawlkhat ina constructive engagement hoihsa. Tua ina President Bush hun lai zong sanction ziahziah ina, tua khit ciang Obama hun ciang ina constructive engagement hong om in, gam khantohna zong om cih dan in. Ahi zong sanction zong kisamna ciang om, constructive engagement zong kisamna ciang om tawh a kipai toto dan suak hi. Ahi zong ina NLD government hong pian ciang, hong lut, hong kipat ciang ina zong galkap thuneihna zong hong khang veve in, galkapte zong ina hong sawh tuan lo. Tua munah hi bang hun khawng piang ciang zong galkapte zong pen hong dai deuh ding ina hong, bangci dia tawmcik hong bek kik zaw deuh leh gam a ding hoih tam ci ina pawlkhat a mu om. Ahih kei leh hong khauh pai lo leuleu leh, galkap mate, galkapte ina thai dan ina ana hong teng le pen koi dan ina a lem ding hiam cih dan suak in. A haksa veve thu dan suak hi. Ahi zong ina Asia gamte khantoh dan i et ciang ina Indonesia kipan zong in, Asia culture ci pen group oriented dan mate, a huampi dan a pai le khat le khat bangci dia a tonkhawm dan suak ina, Western lamte dan a individualism mate, mimal bulphuh hi khin khol lo in a pen khat veivei pen constructive engagement dan in zong paipai ina zong hong luang let lo khol kei le zong a hoih veve ding ina zong ngaihsun ing. Tua hi in, i Kawlgam le US zong i kibat thei lo zel na bang hiam cih leh, zalam ina President Bill Clinton ina India thu a genna bang hiam cih leh, Kashmir vai maw, amau Pakistan tawh kidodo vai ina, Kashmir pen India te zong khahsuah nuam lo, bang hiam cih leh khat khahsuah le pen a dangte zong state tuamtuamte zong a khahsuah ding uh lau in. India pen a minam a minam a state tuamtuam a om. Tua dan mah ei Kawlgam zong pen ei mun tek mah a om hi in. US pen minam tuamtuam a om cih hang pen, geta bang Texas ah Beneteng bek cih dan, ei Zomi teng pen Tulsa bek a cih hi lo in, kithehthang ngeingai in a tua pen lemna khat om. Kawlgamte pen ei mun tek a hi mawk in tua pen khat khah khial le pen a lauhuai veve dan suak in. I theihsa dan mah hi, Zakhai a mivomte pen amau le mau zong suahtakna zong deih ding, hong hah kop toto ding. A kei le mual mite in zong tua dan a zong pen independent bang a ci ngia ziahziah kei dan suak in. Kei i ngaihsutna ah, ka man nading in a Guam vai tawh kisai laibu khahna Doctor Ray Kiau in a bang ci hiam, Kawlgam ah bang ci dia i siang ding maw, thu nam nih om hi ci maw, bang ci i pelh ding, a extreme nam nih om hi ci. I hi lam ah Burmanization mate, Kawlmi bek ci a a ul tungsak luat leh, hi lam ah mualtung mite zong mualtung mi a teng bek ci ul tungsak luat leh pen tua pen a nihna lauhuai hi ci. Lam khat panin a ngaihsun leng unitary government tu laitakin a i zat ci mai leng federal zong bel tawmtawm pha ve sa maw, state government zong tawmtawm om veve ahi ciang in a unitary government a langkhat leuleu ah, geta bang tu laitak bang leh Zakhaite i get ci mai leng, AA te i get bang leh confederalism dan suak leh amau i state i thuneihna lian mahmah ci dan in. A kikal ah pen federalism in. Federalism i cih zong koi dan hiam ci zong bel a haksa veve tu tun zong tua dan pian mah zong pai bel hi san. Ahi zong in a, a sit taktak hi in a zong kuamah zong sang zo lo ci dan in. In kei muhna ah pen constructive tua i Rohingya vai mahmah te hong tam hong sia lawk kei hen la, a beisa kum 20 kum 30 bang democracy movement tawh i khahkhah buang thai khawng bang bang kik lo in ah, galkap ten zong a nang la kik kei hen la, ket ket bang Western Union a kipan le cell phone a kipan mete tuamtuam hong om ciang in ah galkap ten zong tulaitak ana teng kik a, a beisa hun dan a nguk ding pen hong haksa dei ve. Mipi pen ki-inform mahmah zaw ta ci dan in. Tua dan a constructive engagement mah tawh paito in ah, sanction lam zong a kisapna ciang om in ah, galkap te zong a khauh luat ciang bek zel ding in ah om ding pen, tua pen thupi sa ing. Tua khit ciang in ah i Rohingya, i Zakhai a bangci dia, Zakhai a mivom lamte zong pen tulaitak mivom, bangci amau i biakna lam tawh kisai a ultunna zong i theihsa. Tua khit ciang in ah amau zong pen hong hat lua leuleu le zong i kam Kawlgam bup zong pen hong linglawngsak le zong hong lem het lo ding ding a i cih dan mah, a hoih lo lamah zong pai ding cih dan in, Kawl kumpi zong khial ka sakna ciang khat ah bang hiam cih leh, amau zong hong uk nuam lua liang in ah, za lam in ah hih Zakhai a mivomte pen le Zakhaite a buaibuai dan a, a mu zaw kai ve maw. A kikal ah pen Kawl galkapte ahih kei leh Kawlte in a vanvan zaw dan suak in. Tun Kawlte le Zakhai a mivomte a buai dan suak zaw in ah, a Zakhaite mahmah in zong Zakhai a mivom lam ah a pang zaw pian dong kibang cih dan in. Bang hiam cih leh, na nunga NLD kitel lai a kipan zong, mete, Zakhai, amau state government a kipan zong hong piak nop lo, a piak nop lo uh cih dan le thu tuamtuam pen amau bangcian hong na lunghimawh lua in ah Kawlte pawlkhat pen lunghimawh lua galkapte a kipan zong. Hih minam neute pen tawm thuneihna pia leng pen uk zawh lo ding hi cih dan in hong ngaihsun lua. Tua hi in, kente bang in ah i lawm ngaihte bang pen nak cin lua leng pen lem lo zaw in ah Kawlten cu CC ne lan tha cih pian dan mate. A koi dan a lan hiam bel thei khang in ah, bang ci le ganhing tawh tehna i sam kei in ah ka cih nopna in ah, amau zong a hoih khop khat ciang bek pahua hong pia hen la, thuneihna hong pia hen la. Ahi zong in ah bangbang i cih zong in ah Kawlte i makaih, Kawlte i khutnuai mah zong pen ahi khop ciang ah tua nuai ah majority rule, minority right cih om theih nading in ah a kuamah tek pen i kibawl phat ding zong om, i lunghihmawh nading zong om hi ci in ah tua bangin a mu ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Dr. Do Khup. Dr. Do Khup cih takin thu, leitung bup thukhen zumpi in ah thu a khen lo a phamawh leh hih provisional measure a bawl lohna a hang bel tampi tak om. A citciat ah hih leitung bup thukhen zumpi in thu a khen ma deuh a, a diakin dena ka gen mah bangin, galkap kumpi in a bawlsiatna teng pen a kipholak ding le galkap kumpi i tatsiatna teng a kimawhmat ding a deihte adingin ah a lungkimhuai khat leuleu khat ah, hih Kawlgam kumpi in ah hih thu genocide a kipan mate bawlsiatna om takpi maw om takpi lo ci a kan ding a, Independent Commission of Inquiry ci, ICOE, tua khat Kawlgam kumpi mahmah in ah na cial in, gamdang mite mah zong tua mun ah thu kan dingin ah na seh in, tuate in ah hih thukhen zumpi in ah thukhenna a bawl ma a suahsakna sungah, a muhkhiatna a pulakna sungah pen a citciat in galkapte i tatsiatna tampi tak zong lah hong mukhia mawk ci mai ni maw, findings ci in ah a pulakna mass killing, mi 500, 600 bang kithat hi cih a muhna lah om. Tuate hih bang ci ding hia, Minji cihte pawl mate, Chut Bin Mawng Nu a cihte pawl bangah a 500, 600 mah in ah kithat hi cihte pawl. Tua khit ciangin ah Gudapin ah zong 19 bang kithat hi cih khawng mate. Tua khit ciang a neih le lam, inn le lo bawlsiatna sungah mun 13 bangah, Gudapin bangah ci leng inn 300 bang hal khat in kihal hi cihte pawl mate. Tua bek tham lo a, tua mun ah a sensitive mun khat ah looting ci in ah van, hih ci bang mi a buai ciang a van kisuhna cih khat mate. Tua bang pen bel a omte lakah ahi a kibawlsiate le a bawlsiate ahi lo, a namdang ethnic national pawl khat in cin ka um maw in, kei mimal muhna in ka khial a khial kha ning in, a Rakhine Tainthate mahmah in zong, hih Kalate ahih kei leh Rohingyate i inn le lo vanzatte na sut uh hi cih khawng mate. Tua ciang forced displacement mate. a taikhiat theih theih nadingin i cih dena genocide a hih theih nadinga thulaka kihel in Kawlgam palikte in ah baw hawlkhiatna ngiat nei mawk uh hi cih dan khawng na hi. A thupi ah kapte tatsiatna pen thu khat hi hen la, a thu nihna Kawlgam kumpite handle dan, a van dan thu nih hen la, dena ka gen pen a thumna hong koih ning in, i mualtung mite adingin bang ciang effective hong om ding hiam, ahih kei leh tua kikal ah hih thu ah galkap kumpi a thuak lah mualtung mite in ah bang advantage ahih kei leh thu bawl zo ding hiam ci hen la. Tua khit ciang a thupi pen a Kawl kumpi adingin a nunung pen a ci ni, hih immigration issue pen bel manlak tangin ahi ding uh. A thupi diakin ei mualtung mite adingin Chin State bang adingin ah i gam pen amau hih Rohingya ten a mun a mual hong ngah in nuam hong sak kha leh i gam pen hong luak tum theih loh nadingin immigration thu vai bek tham loin thukhun sungah i gam leitang ei neihsa tungah en thu i neih nading cih pen manlang takin a kikhun ding cih tua hi hen la. Sia Sian Pu in ah kam khat kam nih kong kum nuam cin Sia Sian Pu hun a pia hi ni ei. Lungdam a ngei le, makai pu. Ina ken tawm khat maw, ina kong zop nop tawm khat om ina, tua pen bang hiam cih leh, ina a kigen khinsa teng kicing ina thupi sa ing, ina lungkim huai sa ing ina, tampi muhdan, hih tawh kisai muhdan tuamtuam tampi om in cina, tuate banah, tua hih ICJ le i Kawlgam vai ah mete, i hanga phattuamna a om thei ding thute cih tawm khat hong gen suk nuam zaw ing. Ina, hih side effect cihte bel a bangbang hi ta leh, zatui nek ciang side effect om aite maw. Ina tampi hong om kha in cina, ina ahi zong ina, hih tawh kisai ina tua kong gen nop ah pen bang hiam cih leh, a khatna ah, hih ICJ, hih vai ci ni maw, hih vai hong om man ina galkap kumpi ina a bawlsiatna hang ina a diakdiak ina ei, amau zong gen kei ni, ei Zomite mahmah, ei mualtung mite mahmah, Zomite mahmah zong pen bang hiam cih leh, a nang le kei, a kei a kipan a nang le kei, a tamzaw mite, US a tung a tamzaw bang pen pawta kipua ina, meileng lam kito ina, tua ciang ina, ana tawh lo api i ci diam maw, ana lo api ina, hong bawl uh ahi mite, ina meileng lam hong kitosak mawk hi, ina Zanggam ai leh meileng lam kitosak, Khamtung ai leh pawta hong kipuasak ina, cih bang ina tampi, kumpi ina mite galkapte ina hong bawl hi ina, ei mahmah zong mite tulaitak a kampau pau teng mah zong a kihel kha hi hang. Ina a Kawlpau ina lo api ci mawk hang ina, a taktakin a Mangpau in pen forced labor mite, zawhthawh thu tawh sawlna ina, tua forced labor hi mawk ina, hih pen a diakdiak meileng lam tawhsakna cih khawng a kipan mite, in tampi tak pen, tulai khang thak, ci kei ni la, tulai taka khang lai, a kila khang am a tamzaw ina i tuah thu ahih man ina, hih ei le ei gen theih loh thu khat mite, hih tungtawn ina leitung bup ina hong theihpih, galkap kumpite i thuman lohna, thudik lohna le nengniamnate mite, minam neute a nengniamna pen leitung bup hong theihpihna nam khat hi ina, i galtai vai le i gambel vai, a diakdiak gam nihna omte a ding ina lampi khat mite, ina hong kihong suak cih bel amah gam thumna hong la dingte kihon thu tawh kisai in cin ahi zong gam ding nihna ah, paulap hoih khat ahih kei leh, a piang thei thu khat mite, tua hong gensak suak ina, tua pen hamphatna khat om ding hi. Ina tua ciang ina hih US le Kawlgam kizopna mite, US le Myanmar kizopna pen hih hang ina hoih zaw ding ina lamen ing. Ina bang hang hiam cih leh, ei minam neu zaw deuhte, ethnic minority te le tapidaw te pawl a dinga pen kong kihong ding, bangci a kongkha a kihong ding ina kei bangin ka mu hi. A diak ina bang hiam cih leh, Kawl biakna ahi, milim biakna mite, a tamzaw hi ina, tua ciang a minam mahmah in zong pen Kawl milim biakna a tamzaw ahihna tawh kituak ina, tulaitak pen hih thu hang ina, hih biakna ahi zong ina, Kawl biakna ahi zong ina, Kawl mite mahmah ahi zong ina, a lungsim mahmah zong pen a ngaihsut zia hong bangci a hong malh mahmah laitak mite, ina be-ik diah bang hi leh hong malh mahmah laitak hi ding ina ka lamen a. In tua ahih manin hih bang hun laitak pen ei mualtung mite, a diakdiak Zomite a ding, ahih kei leh tapidawte a ding pen lampi hoih khat mite, lampi hoih mahmah khat, chance hoih pen hun khat hi ci ina, tua kei bangin ka mu hi. Tua ahih manin hih pen Pasian thu lamah a gen hi leng pen tulaitak pen amau hih mawhpaihna a beisa hun ina Kawlgam ahih kei leh hih galkapte pen mawhpaihna nei ngei lo, amau pen a bawlsia hi den kei ina, a tung tuang mite, bangci a gual tung tuang hi den kei. Eng tu tung ciang a gual lel dinmun ahih kei leh, bangci a, mawhpaih a thuak dinmun hong om uh ciangin ah tu laitak pen Mangpau le a vulnerable mahmah laitak hong suak kik bilbel ahih manin ah, i minam tainta dangte, mite a diakdiak tainta nam giatte, minam giatte a dingin ah, le mualtung mite a dingin ah thu hoih mahmah khat hong suak kik a, hih tungtawn ah thu tampi i sep man a le mite in ah kithun man kha ding hi. In ah hih chance khat i lak theih khak a le tua ciangin ah biakna lam pan i et ciangin zong pen in ah milim biakna gam pen tu laitakin ah a lungsim tampi kong kihonna hong hi ding hi ci-in ah mu in ah Pasian thu tawh i gen ciangin tu laitak pen Kawlgam a dingin ah, kha lamah mite a sawt loin kei upna le ka thungetna khat pen bang hiam cih leh kha lamah khanlawhna, spiritual revival ci mawk diam aw, gambup khanlawhna in ah Pasian thu suak taktak a i gen theih nading, in ah Pasian thu hong sang nuamten a san theih nading hun hoih mahmah khat pen hih thute in ah hong honsak hi. Hih thute in ah benefit hoih maw, in ah tua teng om kha, om hi ci-in ah tampi lakah ken ka muh pawlkhat hong hawm sawn nuam ing e, lungdam ei le. Lungdam ei Sia Sian Pu, thukipina te kician in ah, ka tuni a hong en a kuamah peuhte sung pan hong kum nuam om sam nu cin. Online panin ah Lalawm Romana Sang in bel hih vai tawh kisai in Zomite tawh kisaina om lian in um keng, Rohingya te vai bek ahih ciang ci ama i ngaihsutna hong pulak in, ngaihsutna i san dante kigen ding suak in tua khit ciang, hih tawh kisai in ah i theihsa mah bangin, a diakin Kawl ci ni in ah Kawlgam sunga om Kawl minamte sungah media, social media hi ta leh media tuamtuam ah zong holimna tampi tak om. In tete sandan zong khat le khat kibang het kei. In cihtakin ah, a Kawl minam buppi Kawlte sungah zong ci mai ni in amau majority suak ahih ciang, minampi zaw suak ahih ciang, genena in USDP pana makaipi cihte pawl bangin bel hih vai tawh kisai in, leitung bup thugen zumpi thupiakna hi zenzen hang man kul lo hi a ci zong om. Pawlkhat in hih pen limtakin ka study ding uh a, manlang takin ahi bangin ka sem ding uh hi, kha li sungin ah i sepna thute i pulak ding hi ci-a a kihanthawn zong om. Pawlkhat in ah, pawlkhat Kawlte pau le upadi pinyashin te le hih law lamah mipil misiam pawlkhat bangin ah a ngaihsutna ah thupi ka sak khat leuleu a bel, Kawlgam i tu lian lakah 2008 Constitution sungah genocide a kici ahi zongin, a hi ciangin ah minam neute bawlsiatna cihte tawh kisai mawhna hi ta leh, thukhun hi ta leh khat zong om nai lo ahih ciang manlang takin tu lai le a laitakin ah hih provisional measure te a kisep theih nading mahmah in thukhun zong tua tawh kituak i neih loh hong phamawh ding hi. Tua zui in ah kalsuan lo phamawh ei teh, tu lian laitakah kumpi sem NLD government in zong thukhun limtak a bawl kul ding ci, tua le Sia Sian Pu cihtakin tua thukhun hong kigelh ding hi lian leh i Zogam le amau Rakhine, hih Rohingya te bek hi lo, mualtung mite a dingin zong tua mun lianah Zomite ahi zongin mualtung mite in ah ei i mun i mual i dal theih nading, i mun i mual i leitang pen bel hih a Rohingya te a kipan minam liante in ah hong valhtum theih loh nading pen i khun ding kisam mahmah hi ci ka phawk khat tua. A nunung pen ah hong comment kik ning in, hih talk show tawh kisai in ah i kipat zawh pen nai 1 le minit 45 bang hong cing ta ahih manin ah, a thulu dang pai samsam ni in ah. Tuni a thulu dang khat ka koih ah, Zomi Innkuan thu tuang masak zaw ning in ah. Tuni a Zomi Innkuan USA maban tawh kisai in ah, a thu hong pulak ding ah ka cial bel, a kicial bel hi a, Zomi Innkuan USA Executive Director, panmun len Pu Suanpi hi in ah, aman tuni a laitakah Zomi Innkuan USA maban te mah tawh, hih talk show hong ngai mipi sapite in ah hong theihpih nadingin aman, thu le la kicing zaw deuh maw, aman i sandan le ama deihsakna teng tua hong pulak nadingin ah tua ama tungah ngen i pak ni in, Pu Suanpi nang hun nong la thei tam maw? Tua khit ciangin ah, US Census le Zomi identity tawh kisai, Sia Sian Pu in thu hong lui nadingin ah amah zong ana cial khol hi ni ei. Ai, ai vele. In ya, tu laitak Zomi Innkuan maban in a diakin ah, a sawt lo in ah Zomi Nam Ni zong tung ding mate. Zomi Nam Ni zong a munmun a mualmual a om khempeuh in zong cidam takin ah Zomi hihna tawh a muak tek dingin ah kilamen hang ci a masa in hong gen nuam ing. In tua khit teh, tu laitak a maban a kinei zaw deuh biak bel in a sawt lo in ah Lamka lamah, Global Zomi Idol cih tua kinei in tua tawh kisai in ah USA pan zong, a dem ding a kuan ding om ding hi, committee te in ah gelna nei in ah tua tawh kisai in ah sawt lo in kitangko ding hi cih tua khat hong zasak le hong theisak nuam ing e kuamah peuh. Tua khit teh, In hiah tu laitakin ah a kisem Zomi Khawmpi USA tukum a kinei ding maw. Tua teng a ding a zong committee tuamtuam kipuan in ah bawlung tawh kisai zongin sports ni in ah bawlung tuah khawng ahi zongin ah tuamtuam kigel. Tua ciangin ah Zomi concert tawh kisai zongin ah Zomi Idol cih zong ahi zongin mate. In tua teng a munmun a mualmual ah e tavuan tek kinei hi cih tua a diakin ah tua teng Zomi vai tawh kisai ci ni Zomi ban. Tua banah a thupi a zong tu kum dena cia kigen ding Zomi census, ZIUSA te i census zong ahi tuan lo maw. In ah US gam sunga om milit kisimna, US gam bup mi maw, Zomite bek hi lo. Tua tengah zong a sawt lo in ah ZIUSA mapanna maw, i nei ding in ah tua tengah zong committee, ZIUSA in zong committee nei in ah tua tengah Pu Thang Khawm pa makaihna tawh ahi zongin mata, a thupina le bangci form bangci fill up ding cih zong amau zong a sawt lo in ah tangkona le pulakna le nasepna hong nei ding uh hi cih tua Zomi, US gam sunga om Zomi khempeuh in census ah i min bangci khum ding hiam cih sa in tua hong thupi ding hi cih tua khat zong a kizasak khol hi ni cih tua le, tua lo in ah ei Zomi Innkuan USA huam sunga om, a munmun a mualmual a om te in i pawlna ahi zongin, tua ciangin ah Zomi pawlpi ahi zongin mate, in mimal ahi lo, Zomi pawlpi contact number te ahi zongin ah, tua ciangin ah khua le tui bulphuh a kipawlna te ahi zongin ah, tuate tawh kisai zong data nei zo le hang, mailam ah vai khat peuh om ciangin ah kithuzakna nasep silbawlna nuam ding hi cih tua tawh kisai in ah a kisai mite tungah tua tawh kisai kaihkhopna a munmun a mualmual a hong huh ding ci-in ah laikhak hi ning in, tua tawh kisai in zong ei Zomi Innkuan US huam sunga omten ei khua ah bang pawlpi teng om a, tua pawlpi ah kua in sia sem a contact number bang hiam, ahih kei leh ei omna mun ah bang khua kipawlna, bang kipawlna tuamtuam om a, tuate contact person te information cihte mate, tua teng kikaikhop laitak hi in ah tuate zong a kisa a sawt lo in ah hong puak thei le uh cin cih tua zong ken tua teng hong zasak le huhna a hong ngen le i maban a thupi zaw deuh ka phawk, tua teng hi lungdam ei le. Lungdam ei Pu Suanpi. In Zomi Innkuan USA maban tawh kisai panmun le khat kaihna tawh hong behlap pak ning in ah, Zomi Innkuan USA in UN ECOSOC a ci i Economic and Social Council ah consultative status kinei ahih manin ah, UN khawmpite ah tangmi kipuak thei in tu kum in ah khawmpi li ah mataw tangmi kipuak sawm in tu lian laitakin zing mah tha ciangin ah hi civil society organization te i khawmpi ah a kah dingin Kawlgam panin ah tangmi li le India panin tangmi khat ang kah dingin ah tua US visa tawh bangci dia ang kuan dingin ah kithawi laitak hi cih tua khat hong theisak ning in, tua khit ciang sawt lo in ah March kha sungin ah UN leitung bup numei khawmpi om in tua tengah hong kah dingte zong kitel khin in amau US visa nget ding laitak uh hi cih mah. Tua khit ciang leitung bup tualsuak mite khawmpi om in, tuate leitung bup khangno khawmpi om in, tuate ah zong Zomi Innkuan USA in Zomite tangin ah tangmi kipuak ding hi cih tua tomkim ciangin hong gen hi ning in. En Zomi Innkuan USA lam panin hamphatna khat ah tutung a masa ahi hi civil society organization te khawmpi ah a kah dingin ah Sia Zam Thang Lian makai in ah khangno Kawlgam pan makai li hong kah thei ding suak in, picing mahmah uh a beisate zong picing in, tuate pen en hamphatna khat ah picing semsem bek tham lo in ah i thei hi leh i minam gam le makam Zogam a makai zo ding i picingte vive hoih manin tuni in ah i minam a ding hamphatna khat hi cih tua hong tangko ning in. En tua khit ciangin ah Zomi Innkuan USA maban le ngimna tampi tak kinei lakah a lawhcin theihna ding a kisam bulpi bel i dena i di puan hong gen Zomi Khawmpi USA lawhcin nadingin sum le pai mah zong tampi tak kisam ahih man fundraising kibawl in ah khawmpi fundraising ci-in ah committee khat kinei in tua mun ah a makai dingin ah Fort Worth ah Pu Lian Tuang amah kicial in, aman a sawt lo in ah i Zomi Khawmpi USA fundraising hong makaih dingin ah tua khat nei ung. Tua khit ciang hih Zomi Innkuan USA General Fund a khan theih nadingin a tuamtuam mate, nasep tuamtuam calendar bawl cihte makai dingin ah Pu Hangpi makai in ah na kiseh ung, na kicial ung in. Tua tawh kisai in ah calendar zong kibawl in tua mun ah fundraising khat ahih manin tampi tak US gam sungah om Zomi tampi takin tha hong pia ahih manin lungdam hi. Hih panin lungdam hong ko nuam ing in. Hi thei leh tu kha bei ma in ah hih sum le paite zong kaikhawm zo leng ci lunggulhna nei hang. Tua khit ciang beisa Washington DC ah Zomi khawmpi ci ni in ah kumcin khawmpi kibawl in tua sungah Zomi Innkuan US mite kum sum pawl mi tungah lungdamna hong ko. Tua khit ciangin ah hong khel lo gen dena genvai a pawl lut le, genvai a pom lo a genvai thupun a pom lo Zomi Innkuan USA pawl mite in hih Zomi Innkuan USA pawl sum zong thei zah in ah nong khian pun a cial ing in ah. Sia Sian Pu nang hun nong lang thei ding hia, Sia Sian Pu? Aw, lungdam ei le, i hun tampi, mu hun manpha tampi zang khin hi teh. A manlang thei thei ding hanciam ning in. Hong sim pian zamzam, hong hih semsem mai ning aw. In tua lai kei i gen ding hong kisehna thu luai le pen hih census tawh kisai hi, 2020 census maw, US census hi na. Dena i zakte, i zaksate mah banah zela USA maban ahi census kisemna Zomite kihel nading ci-in hong zaksakna a omsa mah bangin ah hih census tawh kisai tawm khat hong kuppih suk nuam ing. Ina a masa in ah hih census i cih pen 1790 kum in ah a kipan hi a, kum 10 sim ta, kum 10 hal ta in ah, a kile kum 10 khit ciangin ah a kisim den, kum 10 ta in ah a kisim toto hi ina. Ina 2010 in ah census khat vei, tu mah maw, ina 2010 in ah khat vei kibawl ina, tun pen 2020 in ah census a kibawl kik suak hi. Ina 2010 lai in ah hih census pen Zomite lakah thugen i man a Zomite a tawm khat a focus zaw suak ni hang ina, Zomi census zong ci pah mai ni. Ina 2011 lai ina, 2010 lai ina Zomi tampi mah pen na kihel a, ina ahi zong ina tampi mah na kihel a, ahi zong ina tua hun lai ina Zomi, US a om Zomi pen tam nai het lo hi. Ina a mibup maw, a mibup pen tam nai het lo. Ina a kigelhzah zozah ding ciang ina kiom nai lo dan hi le kilawm hi. Ina ahi zong ina tun pen 2010 lai le 2020 kum 10 sungah Zomite pen a tul tampi ci ni maw. Ina tua hun lai ina tul kim ahih leh ci ni. Gentehna banah tul val deuh ahih leh tu ina a 10,000 val bang a kiom ta suak ahih mana hih pen vai lianpi khat Zomite ading suak ahih man ina hih census tawh kisai pen tawm khat a kikum suk hi hang. Ina hih census i cih pen a kumpite i sawlna hi ngiat ina mi khempeuh kisimna ci ni maw. Ina Kawlten tagaungzayin a cih dan suak in ci ina, mi kisimna hi, mimal khempeuh kisimna. In tua ahih man ina gam mi hi zong, gam mi kei zong ina i vek ina kihel ding suak hi. In hih census pen March kha 12 pan ina 20 kikal ina hong kikhak ding a, mite in US gam sunga om mi khempeuh tunga innte a i leisa address te hong kikhak ding a, tua pen cialna lai, ahih kei leh thu le la pawlkhatte ina online pan ina kihong ding a, pawlkhatte pen laidal tawh a kingah lai hong om ding a, tua hong kihong ding suak hi. In March 16 pan ina 24 kikal pen remind hong kibawl kik ding a, phawksakna hong kinei kik ding a. Ina tua banah March 26 pan April ni 3 ni dong pen a postcard tawh, a postcard mahmah tawh maw. Ina laino tawh, lai-itno tawh hong tung leuleu ding hi. Ina April ni 8 pan ina 16 ni kikal pen a dang khat, mite khat vei lai ina phawksakna reminder khat hong om leuleu ding a, laidalte hong tung ding hi. Ina April 20 ni pan a 27 ni kikal pen a tawpna pen mite theihsakna lai hong kipia ding hi. tua khit ciangin ah a mimal a hong kipai ding ta hi. In tua pen a huampi ci ni. In tua leh bang hangin ah hih census pen thupi hiam i cih ciangin ah, tomkim takin gen leng pen hih in ah, bangci a political representation le Congress ah hih census, US in ah census a neihna hangin ah, naingan yi lamah mate in ah gam ki-ukna lamah pen political representation, a kei leh representative mate, tua pen hong sehna hong neisak hi. In tua ahih manin thupi mahmah. In tua bek tham lo in ah, federal mate, federal funding ci in ah, billion 675 val bang in ah, kumpi huhna tua pen kizek thei ding suak ahih manin ah, hih pen a thupi mahmah, thu khat hi, khantohna dingin ah, gambup khantohna ding a thupi ahi lo phamawh hi. In a zom ah pen bang hiam cih leh legislative district ci in ah, a munmun a mualmual dungzui in mate in ah makaihna kivaipuak ziate zong, tuate mipite adingin ah kilamdanna hong nei khat, hong nei ding ahih manin ah hih census pen a thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah hih census i neih, thu i gen ciang a pawlkhatte pen a lauthawng zong om thei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei gam mi lah hi nai lo a, ahih kei leh kei hi takah sang naupang hi ing a mate, in ah kei permanent resident, green card zong nei nai lo a cih bangin ahi zongin ah kei galtai refugee hong tungtung hi ven cih bangin ah a tuamtuam ngaihsutna om kha ding hi. Ahi zongin ah hihte pen lauhuaina om lo hi. In ah tua pen hih census te pen mi khempeuh, hih US sunga om mi khempeuh i sep ding, i sep loh a phamawh mate. In hih census pana a kidong thu le la khempeuhte pen gentehna bangin ah ICE ci in ah, mimante ci mawk ni maw. In ah mimante pawl ahi zong, palikte khiang ci ahi zongin ah, department ah kizang lo ding a, hih census pana a kingah thu pen kumpi in ah kepbitna hoih taka hong neihsak ding hi cih pen amau lam pana a kalsuan zia hi. In tua ciang hih census pana a kila ding, ahih kei leh a kikaikhawm ding thu le la khempeuh pen a vekin ah confidential mate, mun dangah a kizang nawn lo, a kizang thei, a kizang sawn thei lo ding thu khat hi a. Bek tham lo in ah federal law in ah title 13na dungzui in ah hih pen a kepbitna a om ngiat dingin ah, thukhun a nei, a kinei ngiat ahih manin ah, hih Census Bureau, census makaite ahi zongin ah, ahih kei leh census a kaikhawm mimal khatpeuh in ahi zong kipawlna khatpeuh in pen, hih thu le la census kaikhawmna tungtawn pana thu le la a ngahte mun dangah hopsawnna khatpeuh, information sharing mate, in ah leaking, ahih kei leh leakage information, puaksawnna khat, zatsawnna khat a neih khak a leh pen kum 5 sung thong kithei ding bek tham lo in ah, 250,000 val liau thei ding cih zah dongin ah hih census pan a kikaikhawm thu le la teng pen kumpi in ah kepbitna a nei ngiat hi cih tua a zom ah a gen nuam hang. In ah, gentehna khat kong gen nop a pen tu laitakin ah ko omna Oklahoma State Tulsa bangin ah gen leng 2010 hun lai, 2010 census hun lai in ah pen, Tulsa bup ah mate, ahih kei leh pen bangzah om hiam cih leh, Tulsa khua a county sungah pen Asian American, Asia American te pen 2.3% om hi. In tua ciangin ah, India mite pen 0.5% om in ah, tua ciangin ah, Vietnam minamte pen 0.4% om hi. Tua ciang Sente pen 0.3 om in ah, Mong minamte pen 0.2 om hi. In tua ciangin ah Korea te pen 0.2 mah om in ah, tua ciangin ah Burmese te pen 0.2 om hi. In tua pen 2010, tuma kum 10 hun lai hi. In ah tuma kum 10 hun lai in ah Burmese Kawlgam mite pen, Burmese na kici in ah 0.2% bek ki-om a, 0.2% i cih pen 2,483 kim bek hi. In tua pen tuma kum 10 lai in ah Tulsa county sungah mate in ah, census dungzui a a ki-et ciangin ah a mi om phazah pen 2,483 hi a, Mongte khawng, Korea te khawng tawh le Sente tawh a kikim phial hi. Ahi zongin ah kum 10 sungin ah refugee hong kihon ciangin ah a lom a lomin le state dang pan, gam dang pan ah tampi hong kitung ahih manin ah tun 2020 sungah i et ciangin ah tu laitakah ka omna uh mate in ah, i Zomi khuapi i cih theih phial ding hih Tulsa kim, Tulsa County sung bang ahih leh pen percentage tawh gen leng pen zero point, kei i upmawhna mate, ka sehna pen 0.8% bang kipha ding hi ci-in ah, pha dingin ah kilamen hi. In tua ahih manin ah, hih tawh kisai in ah, census pen a thupitna le hih bangin ah, tu tungin ah 2020 hun ah Zomi min ngiat tawh gelh thei le hang pen, i sep theih tampi tak om. A mi, kumpi lamte in hong ciapteh theihna zong om ding. Gentehna bangin ah tu kum in ah, Tulsa County sunga dingin ah, Tulsa Complete Count Committee ci-in ah committee khat, census makaite in ah hong bawl in ah City of Tulsa, Tulsa makaihnate tawh tua sungah Zomi ci ngiat in ah, Asia te sungah mah in ah Zomi ci ngiat in ah tua tangmi ding in ah mi nih, kei le lawmte khat hong seh hi. In i gen nopna bang hiam cih leh, i omna ciat ah, i omna khua ciat, i omna state ciat ah, US sungah koikoi i om zong in ah thu le la kan in ah hih kizopna nei leng ah, na tampi tak i sep thei ding, i hamphatna, mipi hamphat theihna tampi tak om ding cih pen tampi gen kei leng i theihsa hi. In tua i ciang in ah hih census pen, khual hong zin pak, mete gen na visit tourist visa tawh hong pai pak, ahih kei leh nasepna tawh conference hong kah pakte ci lo buang in ah US a om mi khempeuh in ah, i phih theih ding, i mawhpuak hi cih tua hong hawmsawn nuam ing. In a thu hoih khat a pen bang hiam cih leh hih 2020 census na hang in ah, tukum, citizenship question mete in ah kum, nungkum tung lam in ah, thu hong thang ahi. In ah gammi hi maw hi lo cih, tua mimal kilawm khenna, tua dotna om lo ding ci ahih manin ah tua ei a ding in ah a diakdiak gammi a suak nai lo Zomite a ding in ah tampi tak thu hoih mah hi ci-in ah tua zong hong hawmsawn nuam ing. Tua pen June kha 27 ni, 2019 in ah Supreme Court in ah a na khaktan, a na dautan thu khat hi. In tua leh hih census hang in ah bang phattuamna om ding hiam i cih ciangin ah gentehna bangin ah, mipi a ding in ah, phattuamna tampite lakah sang, school program te, mite sang program, tua ciangin ah cidamna health services cih khawng, tua ciangin ah public transportation cih khawng, tua ciangin ah, educational service a tuamtuamte ah hamphatna om ding a, tua ciangin ah, bang ci a supermarket te pawl ahi zong mite in tampi tak hih mipi a ding in ah hih census tungtawn in ah kizui in ah, business te kibawl a, gentehna bangin ah, mi tua mun tua veng ah tua zah om a leh tua kisam hi, gentehna bang bus kisam hi cih bang ahi zong, gentehna bangin ah hih bangin i ngaihsut teh, a Zomi a ding i ngaihsut teh, sanginn khat ah Zomi tua zah a phak leh Zolai leh Zomite kampau pen sin lo, subject khat a mite in tel theih dingin ah bawl huai hi, bawl tak hi cih pen official takin ah a mi phazah pen census pan hong gingkhia leh census pan ciaptehna hong om a leh tua tungtawnin a na tampi i Zo ngeina pau le hamte zongin ah kisin thei ding cih bangin ah sanginnte a din phattuamna hong om ding. Tua ban cidamnate ah gentehna bangin ah kumpi zum tuamtuamte, company tuamtuamte ah bang gentehna bang, Social Security Office te, DHS te a kipan in ah, kumpi zum tuamtuamte ah pen Zomi tampi tak, bangzah i hihna mite i phakzahna tua kumpi in hong theihsak in ah kiciamteh hi leh pen Zomi tua zah om ahih manin ah kamphen ahi zong ahih kei leh officer khat peuhmah, khat le nih peuhmah tua social zum ah ahih kei leh DHS zum ah Zomi officer, mi vom om ding, Asia midangte khat om ding, mikangte om ding, Zomi officer khat le nih peuhmah hong koihsak un cih bang ahi zongin ah tampi tak tua pen hih census in ah thu hong gen to ding ahih manin ah khangthakte a ding ah hih census pen nasep i bawlsakna zong hong hi ding a, job creation hong hi ding a, tua bangin ah, huhna a kitangsam tampite a ding ah phattuamna hong om theih nading ahih manin ah hihte pen a thupi mahmah thu ahi hi cih tua hong hawmsawn nuam ing. In tua pen, hih tu tungin ah census pen bang danin ah kibawl hiam cih leh nidang tawh a kibang lo deuh khat om in ah tua pen, phone tawh zong census ki fill up thei maw. In ah tua ciangin ah lai tawh zong kipuak thei. Tua ciangin ah tuhun ah a lem phadiak ah eite a dingin ah, internet panin zong census ki fill up thei in ah tua census te lakah kampau census phih theih nading form pen kampau 59 mite in language 59 languages ci-in ah kampau 59 kihel ding a, tuate phih theih ding a, tua pen March kha a laizang pawlin maw in ah khak ding hong hi ding hi. In tua a deadline pen, a ciangtan ni pen April ni 1 ni 2020 hong hi ding a, tua pen tua ni ma in ah, census phihna laidalte pen i puak kik loh a phamawh hong hi ding a, i puak kik kei, i puak nai zenzen kei leh, i phih nai kei leh pen warning thum vei in ah phawksakna thum vei hong kinei ding mite. In tua khit ciangin ah a mimal mahmah in ah census nasemte in ah worker ten mite in ah, hong pai in ah inn hong kiu in ah, hong ngen tentan ding hi cih tua dan hong gen nuam ing. In tua banah tua leh hih census hangin ah, bangteng phattuamna om ding cih pen den ah i gen mah bangin ah, tampi om maw, i gen nai loh tampi zong om lai in ci-in ah, 2010 le tua 2020 sungah kum 10 sungin ah na a kilamdang tampi om a, kum nih, gentehna bangin ah 2010 a a suak nai lo mi khat pen tun 2010 ah kum 10 bang hong hi ta, kum 9 bang hi ta, naupang mi kibehlap mate. In tua ciang i khang mahmah zong kibehlap. Gentehna bangin ah tu laitakin ah, 2010 hun lai-in ah, hih entertainment industry lam pan en leng ah Blockbuster cihte pawl video kawmna khawng om ahi maw. In tu hun ciang pen Netflix, Amazon Video cih khawng a kipan in ah a tuamtuam mate, in Disney cih khawng a kipan in ah tampi hong om ta. In ah i nuntakna tampi hong kilamdang, a mi zong kilamdang, bek tham lo in ah mi tampi in ah, i mimal kisimna mate, Zomi i hihna, ei identity lah theih nadingin ah chance hoih mahmah khat mate, hun hoih mahmah khat ahih manin ah tu tungin ah, i Zomi hihna pen i kilatsak theih nadingin ah Kawlgam ah 2014 lai-in ah, 914 ci-in ah Zomi ci-in ah kigelh ngeingai in ah tua pen, i lunggulh za in ah a taksuah lo tawh tu ciangciang hong kibang a, ahi zongin ah tu-in ah US a om, tuipi gal a om, US a omte a dingin ah, hun hoih mahmah khat hong suak ahih manin ah hih pen i Zomi hihna, i minam hihna i pulak theih nading, i gelh theih nading hun khat hi. In ah tua banah pen bang hong behlap nuam lai ka hiam cih leh, hih tungtawn in ah mate, in ah a diakdiak in ah, census ciangin ah i gen ciangin ah i minam min mah i gen ding hoih ka sa hi. Bang hang hiam cih leh hih census ciaptehnate khat ah kei hi ka muh khak khat bang pen gentehna bangin ah, Oklahoma, Tulsa kim ah mate, in ah Burmese kici in ah, tua ciaptehna sungah pen, Kawl kampau ci ni maw, Burmese speakers ci ni, a huampi a sapna zong khan ci-in ah 875 ci-in kigelh. In tua ciangin ah, Karen ci-in ah 90 mate, Kayin minamte pen 90 cih khawng. In tua ciangin ah, Mongte bang pen 1900, 2000 kim ci bangin ah, kigelh tiptep hi. In ah a Zomi lian ci-in ah kigelh nai lo, a ciaptehnate ah a sung lam ah maw. In ah census ah tuma kum 10 lai-in ah i gelh hangin ah, a census lut kha nai lo zong hi kha in ci-in ah, in a mi kitawm lai zong hi kha in te. Ahih kei leh tua Burmese cih huam sungah zong kikoih kha zong hi kha ding hi. Ahi zongin ah tua a kiciaptehnate ah Burmese a ci om hangin ah a nuai ah, a Karen cih khawng, Kachin cih khawng om veve maw. In ah za kim khawng bang na na om khin e, Karen-te bang gentehna bangin ah. Tua hi ciangin ah hih gelh ciangin ah pen, a Zomi cih ngiat mah mate. In ah, bang ci a, Zomi Burmese cih kul tuan lo mate. In ah Zomi Myanmar zong cih kul tuan lo, a Zomi cih lian mah na gelh leng tua hi leh a sim dan hong lem ding hi cih tua hong theisak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, pawlkhat khat ten ah hih census ciangin ah ei le i hihna, i identity kilah theihna ahih manin ah min tuamtuam zong a gelh nuam zong om. Pawlkhat bangin ah a khomin mate, Zomi sungah Kawlgam bang hi leh, Kawlgam census hun lai-a, Kawl kumpi hong ciaptehna pawlkhat bang pen, bang ci a, i khomin pawlkhat bang pen minam min khawng hong ciaptehsak hawihawi cih khawng. Tua ciang beh min pawlkhat peuh minam min khawng hong ciaptehsak zenzen zanzan cih khawng zong om hi. In ah hangin ah tu tungah pen, tua i khominte, i beh minte minam min ahi loh lam mate, phawkta i hih manin ah tun i puah theih ding hun Zomi ci-in ah, min khat le sa khat tawh kiciaptehna identity khat tawh, lawng khat tawh mate i gin theih nading hun chance khat America nei i hih manin ah suahtakna gamah tua pen tua hong pai ding tu zawh kha khat kha nih sung mate, kha khat kha nih sungin ah Zomi cih lian mah tawh a dang gelh beh lo in ah Zomi cih lian tawh census ah gelh ni ci-in ah tua hanthotna ahi zongin ah hopsawnna tampi a kitaksam om mah ta leh tua teng hong nei pak nuam ing, lungdam hi. Lungdam ei Sia Sian Pu. En kha leh, tua US census ah le Zomi identity ahi zongin hih vai tawh kisai in ah Zomi Innkuan USA mabante tampi tak za thei hi ciangin ah lungdam in. Kei bangin kum 2010 lai khat vei na tuak hi ing in ah, tua lai in zong Zomi Innkuan USA maban tampi tak ma kipang in. En tuamtun zong Zomi Innkuan USA in zong hih tawh kisai in ah hih minam, i minam min in tua hi in tuate a man lo i man hi cih thu hi lo in, minam khat si khat sa khat sanggam unau laizom khat i hih manin ah minam khat i hihna tawh minam min khat khumkhawm ni cih pen Zomi Innkuan USA in hong zawn hi cih tua a thakin ah i talk show panin hong tangko ning in. En, si khat sa khat cih ciang den a Sia Sian Pu cih takin minam min a cihna a man, ethnicity cihna pawlkhat in gen den, kei bang Tedim tualsuak ka hih manin ah Tedim va ci leng ka khuamin ahih manin, ka tua ka khankhiatna ahih manin tua pen ethnicity hi peuhmah lo hi cih tua thu khinkhai thei a diakin US gam a tungte, a tung Zomi, a khangto Zomite a dingin ah pilvang takin gamta ni cih tua a nunung pen hong hanthawn ning in. Tuni a holimna pen nai 2 hong val ta ahih manin ah topics tampi tak i gual ahih teh hiang i hun zong cing lua, tam lua ta ahih ciangin ah, topics a nunung pen dingin ah hot topics a ka na koih veve lakah i Sen kumpipa Kawlgam hong zinna tawh kisai mah tawh Kawlgam lam kihei kik ni in ah i tua khat, thu le la a na kan le na tei thei tawntung ci ni in ah Dr. Do Khum ciang ning in, Aman hih thu tawh kisai le a diakin tu a nunung pen ah ASEAN kumpipa zin zong la hin Sen gam thu ahi ciang media le tu laitak a news a i patauh mahmah maw tawh coronavirus i cih tawh kisai zong aman ama i Kawltapa le lan mi tala a bat tantan ong mipite a dingin a theih huai thu le la ong hop tu pa ma le aman hun ong lak ding cial ngin tawh khit teh hih hun khempeuh khak sawm ni in nia ka tutpih maw tawh hih holimna ong kihel ong tutpih lai tengin tunia i topic i thulute tawh kisai in ah a nunung ci mawk ni in ah thukhupna ci ni, minute 1 ta maw tawh tua khat ka thukhuppihte tungah ngen lai ning in tua khit teh tuni talk show a khak sawm hi ni. Dr. Khup nang hih Sen kumpipa ong zin bai le Sen gam sai a tuni talk show ah thuluai ko ei manin ah tua ong ngen nuam ing ei. Dr. Khup nong na thei ding hia? Ne, lungdam ei le moderator kilamen vat lopi khat hi suak in ah, i di pu man lah na khat nei ci dan ai ciangin ah ken moderator pu gen dan mah in ah ka telna ciangin ah gen ni in ah kelna om le kimaisak ni in ah, Sen kumpi President Xi Jinping a cih mah te tua ni nih Kawlgam ong zin hi in ah January 17, 18 ai khat a maw tua ong zin sung in ah, President U Win Myint tawh tua khit ciangin ah councillor, state councillor Daw Aung San Suu Kyi le galkap kumpi, galkap bupipa Pu Cho Mu Ci Min Aung Hlaing tawh zong kimu in ah, hih sachoh lam tawh kisai kithukimna a diakdiak in ah, mahadat lai lam khawng ai zongin ah, leibawl nading mate tuamtuamte 33 Sen tawh kipawlkhop nading in ah 33 sachoh bawl cih dan. Tua dan suak in ah amah ong paina pen Kawlgam le Sen kilawmtatna kum 70 cinna tua dan in ah thei ing. Tua hi in ah amah pen du ukatha vice premier ahih lai 2004 in ah ong zin in ah ai zong tutung lailai ciang president ahihna tawh ong zin in ah Sen kumpi pen tuma ong zin pen kum 10 le kum 9 khawng a cingta dan hi le kilawm maw. Tua hi in Sen kumpi Kawlgam ong zin cih pen tua bek tham lo in ah kum thak zawh Sen kum thak ahi lo mane tuni bel Sen kum thak dan suak in Sen kum thak ahi lo, 2020 a ong zin masakna zong suak in ah, tu laitak regional power hiam, super power dikdek hiam cih dan Sente hi ciangin ah leitung bup in zong a interest laitak le tua khit ciang ICJ vai ah zong a thuneih laitak dan suak in ah media te attention zong a ngah mahmah dan suak hi cih tua zong gen ni in ah, i theihsa dan mah in ah Russia le Sente mah in ah Security Council ah a veto power tawh Kawlgam a gumzel dan suak in, mipi interest khat hi. Tua khit ciangin ah i corona cih tawh kisai pen kei pawlkhat zong sim ing ah tua khit ciangin ah Dr. Hau Za Cin in zong Facebook ah ong khah in tua zong kicingsa ing. Tua hi in Dr. Hau Za Cin i khahna a bang hi leh bang hiam cih dan hi in ah, coronavirus i cih bang hiam ci in ah tua a min pen 2019 nCoV kici hi ci in ah tua pen virus nam khat mah maw a kilawh thei nam dan in ah luna khuh cisa cihte hi in ah zato kilah kul lo ci ai zong in ah, sawt khuh semsem, awm bing, awm na in ah kal kisia thei, zah dong in ah kisia thei cih dan maw. In koi pan hong pai hiam cih ganhing pan cih dan in, dan hi in ah, Facebook bang en leng bak khawng bang khawng an ne ke dan hi tuak ven maw, tua mun teng ah cih dan teng dan suak in ah patauh huai hiam cih in ah, naupang lam bel lawh khol lo in ah ulian kum 40 tung siah lamte pawl khawng lawh zaw cih dan maw. Tua dante a tamzaw ci in kilunghimawh mahmah ci le za tua pen gete bang in ah AIDS dan mah in ah virus bang hong pawh tung lai pen, a zatang khawng bang khawng kithei pah lo kibuai cih dan mah tua zong pen virus thak hi in ah tu laitak pen bel bang ci dia bang amah a ding in ah kibawl dan ding pen haksa mahmah in Ina zato khawng hi le zong pen bang ci dan a ki sawt a khan zawh nading mate, resistant a thahat nading cih ciang bek hi ina tua kizon san lai. Tua khit ciangin a nauso paw ah Sente ina tua a mun kim teng a om teng pen hoihtakin a bang ci dia, Manglai bang ahih leh quarantine ci dan maw mate, tua sung teng deihtak a khat nuam ahih ciang a innpi khat pen ni nih sung ci phial hi maw mate, ai na a sawt lo a bulldozer tampi tak tawh lampak ci dan khat mate, tua pen tua sung teng a tua lai kuh ding ina tua pan ina a man ciang zong tua pen susia pah ding ci dan ina Senten zong a nak hi mahmah laitak. Tua khit ciangin a zong US council a zong tua khua a om hi ina tua lai a US citizen te zong US te ina vanleng khat bupsap giat ina tua mun a om teng US citizen teng zong US a ciah nop uh leh tua pen kiciah thei ci US lam pan vaihawm ci khat zong sim kha ing. Tua ina hih virus tawh kisai pen online khawng pan ina en leng zong koi mun teng a kilawh ta hiam ci leh a tamzaw pen Asia lam dan ina kilawh ta dan ina ngaihsun ing. Tua hi ina US a pen case nih om ta ci dan. Nepal a case khat, Thai a, i gam veng khai, Thai a case nga, mate nam mi nga cihna hi pah maw. Singapore a thum, Vietnam a nih, Macau a nih, Hong Kong a nga, Taiwan a khat, Japan a nih, South Korea a nih ci danin. Tua khit ciang i dipui in a zong Europe lamah kilawh ta ci khat hong khah khat om. Mate tua dan hi in tua teng bialbual dan hi ina, Sen gam ah pen 896 case ci danin. Pawlkhat ten a tul bang a zong la a kilawh khin dan a kigen khin ci danin kilunghimawh mahmah in i theihsa dan mah US a zong pen Sente zong, Sen gam tawh zong a kizopna tam ko khiang diakdiak a bang Sen Hong Kong bang a bang direct mah suak in a Sen neighborhood dan piak, piang dan suak in pawlkhatte in a kam bang tuam a khuasung a vakvak kei bang om cih danin mipi patauh zia maw cih danin virus in tua lunghimawh mahmah ahi zong in a, Facebook khawng i et ciangin a Sen kumpi zong pen bang ci dia hong khantohna zui a hoih tak mah in amau zong kidal in a hong hahkat mahmah in a, bang ci dia hong hih pen hong khaktan zo tam sam tam na te kilawhlawh zo, AIDS dan in a, tampi tak hong si behbeh cih dan ai kei sam tam cih khat bel ka lungnopna khat om ai zong in a hih pen a case a sawtna het lo lai dan suak in a hong bang ci pai ding hiam cih pen lunghimawh kawm le patau lo lo in a i lungngaih toto ding cih dan kei i theih dan teng tawh hong gen hi ning ei. Lungdam ei, moderator pu. Lungdam ei, Dr. Do Khup. Hih coronavirus tawh kisai lunghimawh kei ni ci leng zong lunghimawh loh theih loh thu lah hi veve. Lunghimawh luat ding a patau lau kei ding zong lah hi kei in. A bilbel in a Zomite a ding in a kihanthot thei thu a bel i nuntakna le i bang ci le i zingvai nitakvai i mailam kalsuan zia ding pen nungta Pasian khut sungah om hi cih mah bangin upna nei mi manin biakna le Pasian nei mi manin ei a ding in a tua tawh kihanthawn ni in. A khit ciang, dena Dr. Do Khup cih takin coronavirus pen Kawlgam ah zong hong kilawh thei thu a hang pen gam zong gam veng ahih manin a, en tu ciangciang bel Kawlgam cidamna lam health lam tawh kisai a ulian makaite in bel Kawlgam ah hih bang case om nai lo hi. En tua khit ciang zong ha a ko a gen ziau hi kei ung in limtak mah a ka sit uh hi. Gamgi ahi zongin vanleng tualpi ahi zongin ka sit uh hi ci hi. Khat lam khat leuleu ah, thu ngaihsun khol lo ci ding maw, statistic danin gen leng bel tun hih thu a pian zawh a kal a sim hi ta in mi 26 si tak ciangin ah a dang natna tawh a site tawh gente le a hang. Pawlkhat in nidang in ah hih lamah zong tua bang natna khat hong lang ngei in, tua bang natna ka cihte natna dang khat hong lang ngei in. En a tua lian pen natna thak ahih leh ahih banah a zatui zaha om nai lo ahih manin cih hang bek tawh tua kipatau hi in. A tua ahi lo, tu lai laitakah natna a om ci leng a diakin Oklahoma bang a bel flu a kici maw, tak to kuai ci hiam. Tua bang tawh a si pen bel a 26 sanga tampi tak bel a si hi zaw leuleu ahi ve, a langkhat leuleu a maw. In tua bek hi loin, bang ci dia, Pasian geelna zong om in cin pawlkhat pen bel lamdung ah accident tawh zong a kisi hi in. Ei a diakin upna nei le biakna nei mite a dingin hih bangte tawh patauh luat ding zong hi sam kei ahi zongin. En ko hih US lam a khangto gamte in ah hih ci bang natnate a kilawh theih loh nadingin taalna lianpi a gen. Hih a diakin a pemta thak ei Zomite in zong i tuah thakthak in i gam ah zong tua bang khantohna om khin in a thupi pen ah khutsil ding ci hi in ah. Vaksuk vaktohna, an nek tui dawnna khempeuh ah khutsil ding ci tua i talk show a dingin ah a kihanthotna hi ni in. A thupi a tua bek tham lo in ah natna khat hong lut phial zongin ah i do zawh nading, i thuak zawh nading bek tham lo tua natnate i dal zawh bek tham lo i zawh nadingin ah thahatna ding a cidamna mahmah maw. Tua kisam hi cih pen nunung pen hong hanthawn ning in guai. I hun zong tampi tak hong bei in ah nai 7 le minit 45 kipan i ngel angin, tun nai 10 val hong sat ta hi ciangin ah, ZIUS talk show a nihna pen khak bawl ni in ah. Ena nunung ah, ya, tuni a hong kumpih pen, tuni a i topics te tawh kisai thukhupna minit 1 lai zongin ah ngen ning in hong vaikhak ding khat ah. Tua tuni a kup ding a a kigel ahi thulu Zomi Nam Ni thu hi ta leh Zogam development ahi zongin, Zogam politics ahi zongin, tuate India Citizenship Amendment, Citizen Amendment, Citizenship Amendment i cih mah tua CAA Act pen bel tua zong mai a kik ciangin ah tua khat holimna nei hamtang ni cih tua hong vaikhak ning in. En, kha leh, hih tuni a holimna tawh kisai in ah a thukhupna mah tawh a topic khat peuh tawh kisai a gen nuam i om leh, Pu Suanpi tawh pan ning in, Pu Suanpi, nang i theihna dan ah a langkhat ah zong meeting kawm dan hi tuak ci-in ah lungdam in. Pu Suanpi, tuni a i thute thukhupna in ah kam khat kam nih nong gen nuam hia? Lungdam ei le, tuni i thu kikupte thu manpha vive hi in. A masa in ah, a masa ci nawn kei ni, a tawpna lam hi ta maw. In hih US kumpi tawh kisai in ah, den a i gensa mah bangin ah, process a bel impeachment cih in ah, a lem, a baih vet lo ding ahi. Ahi zongin ah, ei mite a dingin ahi zongin ah, politic i cih bel, beisak a gen zel theih dan mah bangin ah, ei bang hong pia thei ding hiam cih, kua in ei bang hong pia thei ding hiam cih, en i sep, en i sep leh lah bangci bangin ken bang ngah ding ka hiam cih hi in cin, en i sep kei leh lah ei pen kuaten bang hong pia thei ding hiam cih lampang khat hi in ah. Tua ahih manin ah, a hoih, Democrat te a hoihna zong, ei a dia zong tampi a om theih mah bangin ah Republican te zong a hoihna zong tampi om thei cih tua a khatna a tomin hong gen nuam ing in. Tua ciangin ah, ZIUSA i maban vai khat ah, tu kumin, tu kum 2020 kum ciangin ah, a beisa a kigelsa, board in a gelsa khat, Zomite sungah i community organization ahi zongin ah, community huhna a nei Zomite, gentehna in kipawlna khat peuh ahi zongin, mimal khat peuh ahi zongin ah cih i pahtawi theih nadingin ah, Zomi Person of the Year ci-in ah tua khat program nei le hang cih tua khat 2020 kumin ah tua gelna kinei ngel in tua pen a sawt lo in ah bangci in ah kua bang mite ki-nominate thei ding a, tua bangin ah bangci tel ding, bangci bang mite in ngah thei ding cih a criteria ci ni maw. In ah tua pen ah sawt lo in ah hong kitangko ding hi cih tua khat, a tomin ah hong zasak khol nuam ing. In ah kicingin a sawt lo in ah Zomi Innkuan USA lam panin ah hih Person of the Year cih kisai in ah committee khat in, a teel dan ding, a len ding khat om in ah tua tawh, tuate in ah a sawt lo in hong zasak ding hi cih tua teng le, i Zomi Innkuan USA i pen i Zomite a dingin mailam ah a hoih thei pen ding a nasep, ahih kei leh informative organization khat le ahih kei leh a supportive organization khat ahih theih nadingin cih tak ciangin ah Zomite a dingin ah information thuthak a puak kipawlna ahih mah bangin ah Zomite a dingin huhna a pia kipawlna ahih dungzui in ci ni, ahih zui, ahih mah bangin ah Zomi Innkuan in nasepna khempeuh i Zomite a focus ten ahihna mi khempeuh in thei in ah, a hoih, gentehna Zomi sungah ngaihdan, sandan, ahih kei leh updan, geldan, deihdan a kibang lo zong om thei dingin, ahi zongin ah a Zomi bup, Tua min ah i ngaihsut zel ding cih tua teng ken a tomin ei a dingin ah behlapna khat hong nei nuam ing e, lungdam. Lungdam e Pu Suanpi, Dr. Do Khup, tuni a i holimna teng tawh kisai thukhupna kam khat kam nih na vaikhak nop om leh tua nang hun zang ding hi. Lungdam e, moderator pu. In tuni a i kigen teng pen a huampi a hong i phutkhak thei dan thu teng dan in a mu ing. Tua hi in ahi zong i nisim maban mate i nuntak nading mah zong mi kim in ah i hahkat mah hong kul. Tua pen personal development dan suak ding in tua pen a thu tuam. Tu tungah i kim i pam i hong phutkhakna tawh zong hong nawngkai thei veve dan suak in. A huampi a i et ciang, gentehna bangin ah US ahih kei leh Israel pen Pasian mite, Pasian i phuh ahih kei leh Bible Belt, Lai Siangtho bulphuh, Pasian thu tawh manin a kikhangto hi ci, tua pen yes or no hi sa ing, ahi mah hi. Gentehna bangin ah i Middle Ages bang, 18, 19th century kim khawng pan bang ai phial zongin ah hi a kibuai zel ahi, gentehna bangin ah Karl Marx bang ahih leh Communist Manifesto le gentehna hi Max Weber i mate Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism ci mah zong hong kibuai toto dan suak in a sawtna ciang i deih zong i deih kei zong pen Judeo-Christian worldview i cih, Judah le Christian te i khuamuh zia mah tawh science, tua laboratory science ci mai leng, datkhuai khan pan in ah a kizom toto ahi i sai pen hong piangkhia ci. I Western lamte mah i influence mate tu dong mah leitungah zong om hi in ah, Christian influence ci pen a kinial thei lo. Ahi zongin ah lam khat panin ah Japan te bang hi leuleu leng Western knowledge ci in ah, Japanese culture ci in ah, Japan te i pilna la, gam a nau nai ngan te i pilna la dingin ah amau i ngeina dan a zang ding ci danin amau zong a vekpi a zong na la khin lo in ah Kaizen ci dan amau zong pawlkhat theory pawlkhat zong na nei in ah, group oriented dan a group in ah zong nasep zong thahat zaw ci tawh le Western lam mah pan ci danin. Ahi zong tu leitung bup ah i et ciangin ah theories tuamtuamte ahi zongin ah textbook te khawng zong en le hang, hi i Judeo-Christian worldview mah influence mah tawh a khangto ci suak hi. Ahi zongin ah i theih gige dingin ah ka khup nading in ah Pasian in ah zong Adam le Eva ahih kei leh nate pen kammal tawh hong piangsak. Ahi zongin ah singngahte, singkungte zong bang ahi zong pen a lo kho ding, ahih kei leh deihtak mah ei a process dan mah in ah hong zang ci dan hi in ah. Pasian in thupha hong piak nop leh zong pen Christian hihna tawh zong a hau thei, a khat thei suak. Ahi zongin ah Pasian in a tawntung a tua bang hong zang lo in ah, a tawntung bek tham lo, a tamzaw tua bangin hong zang lo in ah, leitung a hauh nading, ahih kei leh gam ki-uk nading, gam khantoh nadingte pen a theory tuamtuam na koih in ah, tuate i zui leh tua teng a kikhangto thei hi in ah, Pasian thu um lote zong pen tua teng mah tawh zui leh na khangto. Sente zong khantohna zong a tuam khat, Kawlgam zong khantohna zong, Zogam zong khantohna om ding. Ahi zongin ah Pasian thu umte in ah ei i gimna bulpi zong vantung gam le future life zong hi in ah, ahi zongin ah i Judeo-Christian worldview ci pen ei a ding zong manpha bek tham lo in ah, leitung buppi zong a linglawngsak hi in ah, thupi mahmah hi ci tua teng zong khum ning ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, lungdam. A le, tuni a i holimna tawh kisai, topic te tawh kisai thukhupna kam khat kam nih Sia Sian Pu nang na gen nop om hia? Lungdam ei le in ah, tuni a i kikhupte thupi mahmah in ah, natna vai, dena virus vai ci ahi zongin ah, gam kumpi vai ci ahi zong mate. In ah tua bangin ah, vai tuamtuamte i kikhupnate thupi ka sa a, in ah tuate lakah khat kong behlap nop khat amah bel. In ah hi, i kumpi vai ah hanciam ding mate. In tulaitak in ah ei Zomi a diakdiak in ah US a om Zomite in ah i kumpi in kikhel ahih manin i benefit khawng kikhel in ah a kiam khawng zong pawlkhat om hi. In tuate i muh ciangin ah pawlkhatte in ah i kumpi deih loh lawh in ah kei i ngaihsutna pen bang hiam cih leh, i Zomite in ah i lungsim sungah ngaihsut leh hoih ka sak pen gentehna bangin ah den lamah i kikup khat ahi. I benefit te lakah food stamp pawlkhat hong kiam cihte pawl a kipan mate. In tuate bang pen kei bang bangci mu ka hiam cih leh, food stamp te hong kiam hang, ahih kei leh hong ki om nawn loh hang, mate hong kipiak nawn loh pen khasiat ding hi lo zaw a. Food stamp ngah zo lo dinmun, a ngah thei, a ngah zo lo thei ding dinmun ci ni maw. In a qualify nawn lo ding dinmun ah i tun zawhna dia hanciam, nambat khatna thu ngen a, mate, nambat nihna hanciam ding, thungetna le hanciamna tawh hi leh khangto ding hang a. America pen land of opportunity a kici mah bangin ah mi khempeuh suahtakna le khantohna, mate, a nei thei dinmun i hihnate zang siam in ah hanciam in ah kuhkal ngiat in ah Pasian muang leng Zomi khangto ding hi hang cih tua hong khum nuam hi, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Khai le a nunung, tuni tanupi hong sem Sia Lian, Sia Bian Bawi tungah hun ka ap kik mah in ah, tuni a i topic pen na US presidential impeachment ci ni in, a nihna youth development, mite youth development program, a thumna ICJ order le ICOE report tawh kisai, Zomite tawh kisai ci ni in. Tua khit ciang a lina US census le Zomi identity, tua khit ciang a ngana Zomi Innkuan USA maban le a nunung pen ah Sen gam le Sen kumpi bangzinna vaite mah tawh, tua virus vaite hi in ah, thupi ka sak a nunung pen moderator ni tawh kong vaikhak nop in ah, i ci bang thu le la omte, leitung bup a om Zomite ta le a diakin US gam sung a om Zomite in tu a lang a lang ah khinkhai theih nading cih tua ngimna tawh hih holimna talk show a bawl i hih mah bangin tua limtakin khinkhai thei in, a tungtawn in ah khat le khat, bangci dia i sandan, i muhna a kibat kei a le zong, nang sandan tua hi e, kei sandan hih bang hi e cih khat le khat i sandan kizahtak kithusimna nei in ah, hihte hangin ah i minam sung, i khua le tui sung, i beh le phung, i innkuan sungah i telkhialna, kimawhsakna ci ni ahi zong, innkuan khat hihna nangawn a nawngkai bang ci ding a buaisak zo, minam khat i hihna nangawn sungah i thute hangin ah, i minam i dinmun nangawn a nawngkai a susia zo ding dinmun i tun loh ding tua pilvang takin i sandante pulakna hi ta leh kikupna hi ta leh nei tek ni. I muhna zong limtakin khinkhai pha ni cih tua khat a nunung pen hong vaikhak nuam ing in. Tuate hih thunga thu kigente pulaknate ahi zong kuppihnate pen bel Zomi Innkuan USA i sandan, Zomi Innkuan USA i theihna, Zomi Innkuan USA i deihna cih bang hi lo in ah, a thukum a mimal kimte i, mimal i kanzawhna tungtawn a pulakna le ama i sandan a kuppihna hi cih a nunung pen ah tua teng hong pulak ning in. Hih video hong en a kuamah peuh leitung kiu li, sa le khang, sim le mal, pipi gal khalam Zomite tungah lungdam mahmah. Nungta Pasian in i omna ciat ah i zingvai nitak vaihawmnate ah hong mapi tawntung ta hen. Tun, tanupi Sia Lian Bawi tungah a hun khempeuh ap ni in. Tuni a topic tawh kisai amah tanupi ahihna tawh hong review na, ama i hong muhna mah tawh, kisa masakte hong advice nopna ahi zongin mipi tawh hong vaikhak nop om bangbang amah hun hi hen la, tua khit ciang aman hun kila masak bangin hong khak ding hi. Lungdam ing ei. Lungdam ei le. Lungdam ei. Zomite leitunga om, leitung bup a om a kuamah peuh in ah hangpia in ah, hih banga tun a tawm pen 100 pan 200 ciang bangin ah hong en in ah, thu le la na theih nopte uh hong kum tangtang in ah, hih bangin ah tha nong piak man un lungdam mahmah hi. Mailam ah zong tha hong pia un. Hih bangin ah i minamte khantohna ahi zongin ah, theihbehna ahi zongin, gamtat luhekna ahi zongin ah, a kilawm a kituak bang ahi zongin ah, maban teng kizom to ding hi. In ah, comment khawng ah tha nong piakna uh le like, share cihte khawng tawh tha nong piaknate uh in ah ko pen tha tampi pia hi cih hong theisak nuam ing. Lungdam ei, mailam ah kimu kik ni ei. Topa thupha.